batat nyang tuha-tuha tanggong nyang aneuk dua boh lhèe boh hana nyang tantiang tak akai. Oh. Buat. Malah hukum. Nah, ada kan? Kemudian kalian pergi ke kedai itu, jaga pandangan kalian. Kalian itu punya suami, jangan mata kalian lagèe mata kleueng, kleueng. Pak na nyang jeureunéh keunan mata bèk. Tundukkan pandangan kalian. Jak bak keudè pakai jilbab, pakai bajèe yang sopan, yang tujuan syariat Islam itu benar. Lagèe nyan pakai. Jak. Nyoe tanyoe yakin mulod tapeubuet, tapi ajaran Nabi Muhammad tagilo-gilo. Uroe lahé Nabi tapeurayeuk. Tapi ajaran Nabi Muhammad tagilo-gilo. Na nyang jak bak mulod ngon bajèe daster, ma ék jeuet keu buet. Geulanteue lé ho. Kadang-kadang teuingat dia ngon na sigoe-goe. Bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kalon jak meudike tajak, meujilbab kadang-kadang. Tapi jeuet jak ngon legging, ya Allah, ya Karim. Ketika malaikat menengok kita, nyoe pané manusia. Ndak malu kita kepada diri kita sendiri? Ndak malu kita kepada Allah yang sedang memperhatikan kita? Cobalah pulang pikir bak tanyoe maséng-maséng kakak ibu. Nyoe abang-abang nonton lagèe nyan cit. Taminong meunyoe hana pakai jilbab. Peugah yue inong, seumayang meunyoe hana seumayang. Yue wajéb. Wajéb yue. Wak yue seumayang kon teungku. Mandum tanyoe wajéb yue seumayang ateueh nan keuwajéban tanyoe bak awaknyan. Yue, meunyoe hana awak nyoe yue seumayang, inong itinggai seumayang. Hana awak nyoe yue seumayang, maka desya tinggai seumayang, inong nyang tanggong. Desya hantom tayue, tanyoe tanggong. Lagèe nyan. Yue inong seumayang yue. Hana carông inong seumayang, wajéb peurunoe. Meukiban cara lôn peurunoe teungku, enteuk woe inoe ka teungeut aneuk miet peurunoe. Cukéh jih. Mai. Di kon na basa isyarah tanyoe. Jok keu Fatihah sigoe. Malèe lôn. Ada keu mak kah tu. Keu sigoe. Peurunoe inong dari Fatihah. Oh, hana carông lôn teungku kiban. Lôn meunyoe bèk kupeurunoe inong lôn, meulôn hana jeuet kiban teungku. Wajéb bagi sidroe teungku, peusadroe lakoe mita teungku untuk peurunoe inong. Wajéb, kon fardu kifayah, fardu ain. Meunyoe han tamita teungku keu inong tanyoe peurunoe, tiep uroe lakoe udép dalam desya. Desya hana didik inong. Mita teungku. Tapi bèk mita teungku nyang leubeh ganteng dari tanyoe. Hayeu tanyoe. Bak teungku nyoe laén that lôn kalon. Banyak na beurita di Seumulu, walét lom. Hanco. Tadi ramé jinoe ureueng tuha ka, astagfirullahaladzim, ya Allah, ampun desya kamoe, ya Allah, ampun desya kamoe, ya Allah, ampun. Kadang-kadang, ya, nyang keu paki dah peugah. Untuk orang peugah ni. Kadang-kadang ureueng tuha nyoe ka ragu jak intat aneuk ibadah ya. Kayo jak intat. Teutek ka aneuk lôn mah tengok, teutek ka aneuk lôn mah tengok. Tapi insya Allah, Bayan Syafi'ah hana, insya Allah. Mudah-mudahan hana. Dan lain tadi. Kenapa kau? Bapak ya, hana peue ragu pada ya, intat. Tapi yang mencurigakan, peuteubiet je mana? Ayo je dah. Bah, padik-padik boh berita kalau baca-baca dan dengar-dengar informasi kakak, pimpinan-pimpinan dayah. Nyoe efek peue seubeutôi jih? Teukaji-kaji efek sebenarnya karena retaknya rumah tangga. Kayaknya. Makanya peurumoh-peurumoh pimpinan kon, peurumoh pimpinan supaya teujaga pimpinan kon, bèk jiwo dak ngon pimpinan. Gitu. Oh, sayang tanyoe. Ulôn paki-paki, beupah-pah ju. Sebab efek daripada nyan rata-rata jih rab-rab mandum sama, rab-rab mandum sama. Efek broken karena istri tak mau melayani suami, kemudian karena istri ditinggal, meninggalkan suami, nyang keu nyan mandum rata-ratanya. Di makanya meunyoe teukeudi hak lé jikeu peurumoh pimpinan dayah lakée peugah ju. Dah. Di ketika di dalam plôk nyoe, lam plastik nyoe, ie putéh yum 3 rubée, 3.000. Apabila air putih kita tuangkan, kita masukkan soda sama susu, soda wat, soda badeuk. Tahu kan soda badeuk tahu? Soda badak? Tak tahu kalian? Nah, ya, soda badak pakai susu. Ketika soda badak tapasoe pakai susu di dalam nyoe, bak watée nyan kon 3 rubée lé yum, bisa jadi 15.000. Kenapa? Pakon jeuet meuhai plôk Aqua nyoe? Karena meuhai asoe di dalam. Bukan plôknya yang mahal, tapi asoe yang meuhai. Lagèe nyoe keu tuboh tanyoe. Nyoe keu tuboh tanyoe. Kon tuboh nyoe nyang mulia, tapi asoe nyang na dalam tuboh nyan. Di ketika asoe nyang lam tuboh nyan mulia, maka ketika itu tubuh itu pun akan ikut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan. Dah ya. Jasad baginda Nabi mengandung roh yang sangat amat mulia di sisi Allah. Maka bak watèe nyan tubuh Nabi pun ikut dimuliakan. Konsekuensinya, ketika tuboh nyoe ka geupeumulia lé Allah Taala, bak watèe nyan kakak ibu, tubuh ini tak membusuk dimakan oleh masa dan waktu. Ulat hana ipeutoe keunan, lalat hana idong ateueh nyan. Pakon? Geupeumulia lé Allah Taala. Ha, meunan. Pakon mulia? Karena di dalam mulia. Hasud, dengki, iri, khianat, uyubul qalbi tak ada di dalam tubuh baginda Nabi. Beda ngon tanyoe. Tanyoe bèk dua malam tapuwoe manyèt, simalam jeuet ka beuo Teungku Imum Peumanö. Mubé. Mubé. Pakon mubé Teungku? Karena i dalam cit ka mubé. Brôk até. Dengki. Cit ada tanyoe. Iri. Rak-rak di uroe. Sombong hampir setiap saat. Ya kan? Nyoe sifeuet-sifeuet nyoe keuh yang membuat tubuh kita itu hina di hadapan Allah. Maka ibu-ibu, meunyoe bagi tanyoe umat manusia, umat nyoe, meunyoe teukeudi na ureueng maté, na ureueng maté, meunyoe kheun lé Nabi, bagah-bagah peukubu, bèk peutrét-peutrét, brôk. Lagèe nyan. Meunyoe meuninggai, beungoh, cot uroe beukana lam kubu. Beukaleuh lam kubu tapeukubu. Meunyoe meuninggai cot uroe, seupôt beukana lam kubu. Meunyoe meuninggai seupôt, lheueh Isya beukana lam kubu. Meunyoe meuninggai lheueh Isya, hana peukarat peukubu. Sabab malam hana soe tem peukubu. Lagèe nyan. Aneuk muda tanyoe tak rasa jih agak meukarat cit meunyoe peukubu malam. Nyoe peungalaman bagi lôn adék. Lôn keutua jirat di gampông, keutua perkuburan. Siapa nyang boh Teungku keutua perkuburan di gampông, Teungku jeuet keu ancu dah. Lagèe. Lôn lakèe keudroe lôn. Lôn peugah bak keuchik, jabatan nyang hana gaji peue na di gampông tanyoe bak keuchik? Keutua kubu gitu. Neuboh lôn sebagai keutua kubu seulama keutua perkuburan nyan gohlom jiteubiet gaji. Pakon meunan? Galak lôn. Sebab ibu bapak, ini pengalaman pribadi, mudah-mudahan jadi pelajaran bagi ibu-ibu, abang-abang, adik-adik. Ilôn merasa tenang watèe lôn jak bak perkuburan. Lagèe nyan, tenang. Kalau na lôn di gampông, tak terlewatkan setiap hari Jumat saya tetap ke perkuburan. Tiep uroe Jumat. Mangat dong até tanyoe inan. Hana soe kheun keu tanyoe inan, masa kheun cit hana. Ya kan? Mangat dong até. Maka galak. Jadi karena lôn ketua perkuburan, jadi meunyoe na ureueng meuninggai, aneuk-aneuk muda nyan telepon lôn. "Bang, nyoe pat takue kubu, lôn tukang tunyok pat ku." Sigohlom lôn tunyok, lôn kalon ilèe soe nyang meuninggai. Meunyoe kira-kira hana seumayang, kupeuaséng ju biôh. Tapi hana lôn peugah. Meunyoe tapeugah, han ék tamuprang ngon syedara. Lôn peuaséng. Nyoe brah nyoe ka peukubu. Nyoe ho na kosong, bang, brah nyan ka ku. Bak pakon, bèk jra gob laén, lagèe nyan maksud jih. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu peulajaran bagi keutua kubu nyang na i lamé. Tapi bèk peugah-peugah bak gob. Tanyong tang takue teungku takalon ju meunyoe bak meunasah hantom iteubiet. Nyan hana peukara teuntông ngon gob. Aséng-aséng ju biôh. Kan? Hati-hati. Nyang na sigoe-goe, na sigoe-goe hana, seumayang kadang-kadang sigoe-goe na, sigoe-goe hana, agak toe biu. Nyan hana brat that. Nyang na jak-jak jamaah, nyang seumayang na, nyan jeuet lam keulompok nyan ju, nyang aneuk miet peuaséng, bèk jra gob. Nah, gitu. Nyang inong lagèe nyan cit. Nah, neh? Jadi lah lagèe nyan. Ikut. Kat beulah nyoe. Untuk inoe ku. Untuk inoe ku, ha, lagèe nyan. Nyoe aneuk miet inoe ku. Na cit ureueng kadang-kadang keuneuk meusaho ngon ayah ngon mak inan. Na cit. Ilôn teungku ayah lôn bak binéh nèk nong lôn teungku. Nèk nong ka nyang toh. Hom teungku, makiban. Sebab aneuk nyoe teuingat geutanyoe ibu bapak kon ét ayah, meunyoe keu nèk nyan ka rak-rak tuwoe. Maka kalian jangan terlalu berharap kepada anak. Jangan terlalu berharap kepada cucu. Di donya nyoe mungkin ék mantong kalon tanyoe, tapi meunyoe ka berpisah roh daripada jasad, mereka seiring waktu berjalan akan melupakan kita. Sebagaimanapun kita sayang kepada mereka setiap harinya, tetap mereka itu akan seiring waktu berjalan ipeutuwoe tanyoe. Nyoe na nyang hana tupat kubu nèk nyoe. Nyang brat lom kubu mak nyang hai tupat. Teujak siram kubu sigoe-goe uroe raya, inoe na jak-jak bak kubu, teuka salah peugah malon. Na jak bak kubu inoe. Kon meunyoe hana, hana kupeusambong lé. Ka, belum buah-buah lagi. Sebab kon na syedara tanyoe nyang hanjeuet jak bak kubu. Hanjeuet siram kubu. Keupeue tasiram kubu? Manyét peue tasiram bangke. Dak tasiram dak ngon ie hana siju ie. Beutôi. Tapi nyoe kon tafaul. Itanyoe na tafaul. Geutanyoe. Di mana ie nyoe mampu dipeupuléh grah tanyoe. Ie nyoe mampu dipeulon apui. Ie nyoe mampu dipeuleupi ureueng nyang teungoh su'um. Maka ngon ie tasiram, pakon hana ngon lok, hanjeuet ngon lok. Oke, jan. Tafaul jih keunan. Saqallahu sarahu wa bardallahu muzja'ahu wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Lagi. Tapi nyang keuneuk lôn peugah kon nyan. Kalian jangan terlalu berharap kepada orang yang kalian sayangi di dunia ini. Karena mereka nanti tak begitu bermanfaat bagi kita ketika roh berpisah daripada jasad. Ingat ya, aneuk sekalipun, aneuk sekalipun. Mungkin meunyoe ban meuninggai tanyoe kakak ibu mantong sedih mereka. Dua uroe lhèe uroe ban meuninggai tanyoe nyan mantong murung rupanya. Sigoe minggu, dua goe minggu ka mulai beucah keu aneuk tanyoe. Dua goe minggu lheueh nyan TV ka mulai teubiet lam uluwa. Ka mulai kem-kem aneuk tanyoe ngon keuluwarga. Jadi, seiring waktu berjalan kakak ibu nyang keu bak reutôh teuingat, bak ploh, reutôh, kemudian lain sebagainya, bak kanoe geujerat. Itu. Nyoe na kanoe geujerat nyoe kamoe ideh na kanoe geujerat inoe hom. Oh. Nah ya. Adi itu, lam sithon sigoe dak buleuen Ramadhan tajok Samadiyah. Teuingat nyoe keu ureueng chik tanyoe. Selain daripada itu, adakah kita mengingat mereka sebagaimana mereka mengingat kita ketika kita kecil dulu? Tak. Hana. Maka andalkan diri pribadi kita sendiri. Andalkan amal saleh yang tapeubuet, abang. Andalkan amal saleh nyang tapeubuet. Maknanya apa? Meunyoe na jamaah nyang meunasah, jak. Seumayang bèk awak nyoe tinggai. Padit ramé sidroe ayah ditinggai seumayang deumi geukeureuja geumita raseuki untuk peuseunang aneuk. Padit ramé sidroe tanyoe ayah tatinggai ibadah keuwajiban tanyoe deumi tapeuseuleusai kuliah aneuk. Tapi ketika mereka mendapatkan S1, S2, ingatkah mereka kepada kita sebagaimana kita dulu sayang kepadanya? Nyoe seubeutôi jih peulajaran nyoe, ibu bapak, ka jeuet keu peungalaman, peungalaman nyoe ka jeuet keu peulajaran bagi tanyoe daripada ureueng-ureueng nyang ka. Sayang kepada anak soe nyang han sayang, seukedarnya saja. Ilôn teungku dak jeuet teungku, lôn ka tueng tupah, aneuk lôn bèk lé tueng tupah teungku. Lôn ka susah teungku, dak jeuet aneuk lôn bèk lé susah teungku. Bah anco jaroe lôn inoe di gampông teungku. Bah anco tapak gaki lôn teungku. Bah gadôh keutampanan lôn Teungku, ka maté. Ingat. Ah, dek lagi. Kau kadang kajeut, ha? Ilôn daripada yue gak tuwoe sidroe lôn. Sebab geuhnyoe jih meunyoe tam ureueng tuha beda ngon tam ureueng biasa. Meunyoe tam ureueng biasa, kajeut Teungku, piôh ju, nyan ureueng biasa. Meunyoe ureueng tuha beda ai. Peumaté mic, maté lampu. Man tanyoe nyang duek inoe beumuphom, beuna akai. Ban maté-maté lagèe nyan kon, hana peukarat lé. Ya Allah, jeuet cit. Nah, dah? Atawa bak sot lé. Nyoe dai kumaté ni kupeugah di dong. Tapi hana peukon, kon peulaén jaringan di ubit nyoe. Tanyoe kadang-kadang nyoe keu nyoe sayang tanyoe ureueng son. Gobnyan geuseutèl dari lheueh Maghrib sampai lheueh Isya. Na nyang hana mangat son, bak ureueng son cit keunong duek. Ureueng son cit keunong peugah. Kali lôn hantom lôn protes teuntang mikrofon teuh lôn protes. Boh ubit su, boh rayeuk su, boh itarek su, boh iludah su. Boh gumbo, boh hana gumbo. Teutap lagèe biasa ju. Mai lôn peugah haba inoe bèk-bèk lôn peuteun, sebab na seubahagian mikrofon atawa sound system. Nyoe teumasuk mangat son malam nyoe, alhamdulillah, insya Allah. Na seubahagian son nyan itarek su, bagah tapeudeh idong gadôh su, ilôn ka habéh kupiôh ju lagèe nyan. Bagah habéh, bagah tapiôh. Lah, hana protes. Keu meu'ah bang son, keu meu'ah. Nyoe lôn peugah maté habéh baterai bang, kon bang maté lôn tutu lôn. Teuk meunyoe bang yue woe lôn teuk ka hana ibayeue sewa di awak, oh, sama lagi. Di baterai. Nyoe kon awak son maté cit, ni maté lôn. Cit pih hana, nyoe seuputung rindu saja, sayang pun. Meunyoe gob keuneuk mita paki ngon tanyoe na, ngon barang jih keu paki. Mana siapa lain? Ya. Nyoe peue lôn peugah nyoe? Ka tuwoe lôn. Nah, ya. Andalkanlah amal ibadah tanyoe, kakak. Andalkan ibadah tanyoe. Ha, geuh nyan. Bèk sampai gara-gara tapeusiblah aneuk abang, gadôh keuwajiban tanyoe. Tertinggal kewajiban kita. Ingat ya, tanyoe hana trép udép nyoe. Jadi bèk gara-gara tapeusiblah aneuk keuwajiban tanyoe gadôh, keuwajiban tanyoe tinggai, makna jih peue? Sebab jangan terlalu kalian risaukan tentang rezeki anak kalian. Iji hana peue tajih tak tapeususah tak raseuki aneuk tanyoe. Oh, lôn Teungku ka hék Teungku dak jeuet aneuk lôn bèk hék. Ilôn Teungku ka susah dak jeuet aneuk lôn bèk susah. Lagèe nyoe kakak ibu. Nyang geujamin lé Allah Taala pasti raseuki. Raseuki teutap geujamin lé Allah Taala untuk aneuk tanyoe. Hana payah tanyoe mita. Lôn sayang keu aneuk lôn Teungku, jeuet, tapi bèk tinggai keuwajiban. Watèe trok lam kubu singoh tanyoe kakak abang, adak paki ta ulèe jeuet keu gaki, gaki jeuet keu ulèe, simantong udép ta useuha keu aneuk tanyoe, mungken sithon dua thon aneuk mantong teuingat, lheueh nyan han teuingat lé keu tanyoe. Cobalah kalian berusaha biôh-biôh. Meunyoe na majelis taklim, na drah, na majelis taklim, hadir kita. Nyan keuh nyan nyang ôh ata tanyoe. Bèk sampai jak beungoh woe seupôt ka hék, na drah bak meuseujid, na majelis taklim bak meunasah, hana jak lé, teungeut ju. Sang-sang kon tanyoe ka hék that taberusaha. Beutôi, tapi nyang ata tanyoe pat ketika kita kembali nanti ke hadapan Allah. Péng cuman di donya, bang. Luwah lampôh cuman di donya. Adak beuluwah tanoh blang tanyoe, hana meusaboh cak geujak cok lé awaknyan geujak peuduek lam kubu tanyoe. Adak beumeuwah rumoh tanyoe, hana nyang saboh bantai geujak kaleueng tanyoe keunan jeuet teumpat éh tanyoe, yaitu di alam kubur. Tak ada. Maka oleh karena demikian, di akhé jameun nyoe kakak, abang, tuan ban bandum. Nyoe ka akhé jameun tanyoe nyoe. Ka akhé. Nyoe dua uroe teuk Perang Dunia Ketiga. Talakée bèk, meunyoe oh tajak. Amerika ka mulai lilat lahap. Rusia pih hai tem talô. Israel makin pungo ju. Ma Madinah jinoe ka iboh lewat, maka hana buet laén jahanam. Ya kan? Jadi Jazirah Arab ketika ini sedang diserang, maka tinggai-tinggai tanyoe ti. Oh, hana trok rudal Israel keunoe Teungku, meunyoe hana trok, meunyoe trok ho tanyoe. Oi, tanyoe canggih cit Teungku. Canggih cit Teungku. Na cit anti rudal tanyoe Teungku. Gét, tapi nyang peureulée peugah kon nyan. Dapatkah nanti bila lam masa-masa lagée nyan, tanyoe beuramal lagée lam masa lapang lagée nyan? Ka geupeuingat lé Rasulullah, "Ingat masa lapangmu sebelum sampai masa sempitmu." Nyoe teungoh masa lapang tanyoe jinoe, bah. Untuk seumayang limong watée rasa lôn hana ureuëng nyang hana watée. Limong watée hana payah le-le that. Limong. Suboh, luhô, asa, maghrib, isya, limong. Hana payah ayu lé. Duha Teungku, kemudian tahajud Teungku, kemudian awabin Teungku, kemudian seumayang tasbih Teungku, kemudian seumayang witir teungoh malam Teungku. Hana tuha. Kon hanjeuet. Limong watée nyan na. Tu. Nah ya, cobalah. Hana peue nyang taandalkan idéh singoh kakak kecuali abang peue nyang tausahakan ketika kita hidup di dunia ini. Ha, jangan terlalu merisaukan keadaan anak hingga kita lupa kepada kewajiban kita sendiri. Sayang keu aneuk, mandum sayang. Sayang keu inong Teungku, mandum tanyoe sayang keu inong. Nyan sayang han tameukawen ngon jih. Sayang keu lakoe Teungku, sayang kiban han sayang ureuëng nyang kon lahé bak mak tanyoe, nyang kon bang kandong tanyoe, nyang kon darah daging mak tanyoe. Tapi dia mati-matian berjuang demi kebahagiaan kita. Siapa yang tak menyayangi suami? Sayang tanyoe keu lakoe, walaupun sigoe-goe itampa tanyoe. Sayang tanyoe. Watée itampa beungéh, watée hana itampa kon hana beungéh. Ya kan? Jadi dah. Ingat ya. Kalau meuninggai lheueh Isya, bék paksa teungoh malam. Sebab lôn na peungalaman geuh nyoe. Yue kubu. Bang, ha. Teutap kubu malam nyoe, bang. Ya. Lôn asai ramé, ya, bék lôn tidô lam kubu. Lam makbarah. Nyoe tidô maté han udeb jak. Ilôn kon yo keu antu seugan. Bak awaknyan deuh kalon tanyoe, tanyoe hana deuh kalon jih, nyan nyang brat yo. Man sama-sama deuh ju hom. Ayat Kursi Teungku tapai Teungku, carông jih ngon tanyoe. Piké antu hana nyang malém. Syaitan, qarin. Mana antu Teungku? Qarin, qarin. Nyang teubiet-teubiet malam nyan qarin. Buet tanyoe, si A tanyoe. Qarin. Qarin nyan jih sigoe lahé ngon tanyoe. Sebab geuh nyoe. Teusurah man nyan biu. Enteuk kan pasai lagée nyoe, bék tatudoh-tudoh ureuëng nyang gampông nyan jeuet keu antu. Ureuëng nyang ka meuninggai hai jeuet keu antu jih. Geuh nyoe. Ketika kita dilahirkan ke permukaan bumi ini, Allah iringi dua makhluk Allah yang berserta kita. Di sebelah kanan malaikat, blah wie tanyoe syaitan. Syaitan itu bernama qarin. Ha, qarin nyoe sahabat dekat ngon tanyoe. Dan syaitan ngon malaikat nyoe ho tajak iseutôt dan ijih iteupeue peue nyang tateupeue. Ijih apai peue nyang taapai, ijih muphom peue nyang tanyoe muphom. Lagée nyan. Maka watée lheueh meuninggai tanyoe, awak nyoe hana meuninggai. Nyang qarin nyoe ki meu'en-meu'en masa boh alam ah. Itamong bak sijih, itamong bak mak sinyoe, itamong bak aneuk sijih. Kon ada teumamong ah? Itu mamong ah. Itanyoe banta rajah tu. Mak di bulan. Kada tuduh, mak kah itamong bak mak tu, kada peue kah? Padahai kon. Kon. Itu qarin, jin qarin itu. Hana. Ha. Tadi watée-watée meurumpok-rumpok bak rot nyan keu nyan, nyang meulileng keu rot iji, kemudian nyang idong bak binéh rot, na keu nyan. Na nyang iduek bak jambo, bak jambo jaga. Tapi kamoe inoe Teungku aneuk muda duek bak jambo jaga Teungku, rab-rab lagée nyan cit na. Ngon teungoh-teungoh malam mantong inan. Bawa malam itu dia. Nah ya. Tu. Jadi ka? Kubu. Uroe kon malam. Meunyoe malam cit kutinggai awak inan. Lagèe nyan kuh phôn kutupak ikheun sigoe keunoe catok i muyueb ideh keureunda, teupulik keureunda. Keureunda papeuen. Tahu kalian keureunda? Ha, keureunda. Keureunda. Engkeu. Wah. Teupulik keureunda. Ka brôk papeuen. "Bang, keureunda, Bang." Tôp balek lôn peugah. Ilôn beurani sabab lôn yatu. Ilôn kon tukang kalon mantong. Tanyoe ka watèe lagèe nyoe, tanyoe ka. Geusé biu. Geusé biu tu. Kulom, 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 kutumpuk ija kapan. Meunyoe roh malam nyan takuh, ék seulamat nyoe. Ilôn cit lé kupeugah bak awak nyan. Meunyoe teukeudi sipeue-peue awak nyoe lam uruek inan, han kubantu. Ilôn kupeusiblah droe lôn. Ya, kutumpuk ija kapan. Meunyoe malam roh takuh nyan diteubiet. Lôn taloh ngon sentée, ija kapan itarek balek u dalam. Seulamat. Ilôn maté, han kuaté lé. Nah, ya. Makanya kalau seandai teungoh malam, bèk karat. Bèk karat, meukarat gob. Jadi kiban cit teungku, preh beungoh. Ha, meunan. Kemudian yang kedua, yang kedua geuyue peubagah lé Nabi meunyoe na péng, na utang bayeue peubagah. Na péng. Tanyoe na utang, bayeue ju. Tanyoe na utang 2 juta umpama jih, atau utang lé 5 juta. Nyoe uroe nyoe na meuteumé péng 1 juta. Sisihkan 500.000 untuk setor keu utang. Lôn peureulèe péng teungku, soe nyang hana peureulèe péng? Yoh mantong babah, mantong dimumet mata, mantong teubuka kakak ibu mandum tanyoe peureulèe péng. Tapi peureulèe tateupeue, utang nyoe kon cuma di donya wajéb tabayeue, di akhirat geutuntut singoh lé Allah Taala. Meunyoe utang tabayeue di donya lagèe biasa, 5 juta, 5 juta tabayeue, tapi meunyoe tabayeue di akhirat akan mahal harganya. Tabayeue utang nyoe singoh ngon amal tanyoe nyang geuteurimong lé Allah, ngon nyan nyang tabayeue. Jadi keu nyan jih, jih bèk bodoh tanyoe. Cok kredit bak bank umpama jih kon, cok kredit bak bank. Pakèk bayeue bungöng meuhai tabayeue teungku. Hana padit na bayeue bak bank meunyoe tabandingkan singoh di akhirat meunyoe tabayeue. Oh ya Allah ya Karim. Makanya karena demikian kakak ibu, meunyoe na péng bayeue utang. Na simpan pinjam, bayeue ju. Awak nyoe na cok-cok simpan pinjam nyoe. Aneh. Nah. Wah, budi na cit. Koperasi na. Ui. Allah. Uf. Engkui baba ku, mai tanyoe pilap dak cok. Tanyoe hana, tacok inan lagèe nyoe kakak ibu untuk ban-ban tu. Nyoe lakèe meu'ah, bukon meu'ah. Lakèe meu'ah. Bak awak koperasi lakèe meu'ah. Lagèe nyoe kakak ibu. Abang. Itanyoe hana. Tacok péng koperasi. Watèe tabayeue na hana? Na ko? Bunoe hana. Lheueh tacok na. Kana. Makon han tapeuhabéh nyan, han tapeuhabéh. Nyang ka tacok han tabloe-bloe sapeue. Tabloe. Watèe ka tabloe nyan mantong péng. Hana lé, tabayeue na. Ha. Man, adik, lagèe nyoe kakak ibu, lagèe nyoe. Lagèe nyoe. Ilôn kon peureulèe alasan malam nyoe, sabab lôn kon malaikat. Eh kan? Tapi singoh watèe geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala melalui malaikat Allah, lagèe nyoe mak. Nyoe lakèe meu'ah mak. Ketika ka hana, kemudian kau cari cara yang haram supaya engkau ada. Apa alasanmu? Watèe nyan lôn hana, nyan mereka. Kon nyan ka tahu tengok. Lôn hana watèe nyan. Watèe gohlom teubiet koperasi ya, na maté ka dak hana? Hana. Lôn boleh lé ingat lah. Ingat ibu-ibu. Jangan kalian besarkan anak kalian dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Daging yang hari demi hari tumbuh daripada anak kita, Yang kita supply mereka dengan barang yang haram dan barang yang syubhat. Nyoe lôn tugaih lôn peugah boh, patéh, patéh, han bak bèk. Nyoe tugaih lôn kon lôn paksa awak nyan patéh kan. Lôn tugaih lôn peutrôk. Peutrôk. Keupeue peutrôk Teungku, ngat glah lôn teungoh di akhirat. Ismail, na lôn tuan malaikat. Na ceuramah lam mé? Na malaikat. Na teupeugah masalah péng bayeue leubeh? Na. Mai cok sigoe? Batat malaikat. Ilong glah. Geuhnyan. Geuhnyan, geuhnyan, geuhnyan. Dah. Imbangi kemauan tanyoe dengan kemampuan tanyoe, insya Allah aman. Itu trik yang luar biasa yang 14 abad yang lalu Allah berikan melalui Rasul-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemauan tanyoe mak rayeuk. Meunyoe tanyoe tabuka keudè biôk, dak jeuet beuleu lom barang. Ka le biôk, dak jeuet meutamah le lom. Dak le biôk ka jeuet beuleu lom. Lagèe cit ka lagèe nyan jih. Manusia tak akan pernah puas. Tapi taimbangi kemauan tanyoe ngon kemampuan tanyoe, insya Allah aman udép tanyoe. Tanyoe tabuka kios kecil, peubloe pop es. Mama jih kan, peubloe-peubloe tang pop es ilèe. Meunyoe tamita péng pat laén tu tatamah modal, sementara modal itu, modal yang kita bawa ketika itu modal yang tak diridhai dalam agama geutanyoe, maka efek sampingnya nanti até tanyoe keuh aneuk tanyoe kemudian juga akan durhaka kepada kita seorang anak, seorang ibu. Makanya ibu-ibu lôn tuan ban bandum, kakak-kakak, mohon maaf, lôn tugaih lôn peutrôk, kalau seandai jih na ka jeuet piôh. Ilôn gohlom habéh kutôb Teungku, siat ibaba lé awak keunoe Teungku. Siat ibaba lé awak keunoe Teungku. Kiban Teungku, bèk cok lagèe nyan. Teungku bak Teungku peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Ya awak laén pih han tem peugah. Kamoe ureueng hana Teungku, lôn teupeue kakak ibu. Lôn teupeue. Lôn pernah juga merasakan tak ada. Lôn pernah cit lôn rasa hana sapeue na. Sampai detik kakak, nyoe keu pelajaran biôh kakak ibu lôn tuan, pengalaman lôn tuan. Sampai tahap lôn hana kakak nyan, aneuk lôn sakét jak bloe ubat nyang 13 ribèe watèe nyan, hana péng. 13.000. Su'um. Sampai stek. Dub nan hana. Kumutang bagoe han kuteujeuet lé ka ét aku. Pak meurumpok gob pih kukalon luwa laén hana mampu bayeue. Ini tingkatannya. Tanyoe mandum na rasa-rasa yaitu susah na mandum tanyoe. Cuman min haitsu cara saja kita. Dak jeuet sesusah apapun tanyoe kakak. Kalau bisa, sesusah apapun tanyoe, jangan campurkan yang halal dengan yang haram. Itu aja. Insya Allah berkah udép tanyoe, insya Allah berkah. Ha, gini. Dah. Ha, kan. Meunyoe na utang, bagah-bagah bayeue. Bèk bak keudè nyoe tamutang, watèe na péng mubloe bak keudè laén. Na inoe? Oh, na cit. Nyoe han jeuet pakèk lagèe nyoe. Watèe hana péng bak keudè nyoe, cok bun. Watèe ka na péng meugeusé-geusé bak keudè laén. Jadi, orang yang telah membantu kita, walaupun hana tabayeue nyan ilèe, walaupun hana tabayeue, peugah beujujur ju, "Utang singoh, utang singoh, bèk kakoh laju, bèk kakoh laju," takheun. Tanyoe cit kana utang na 150, tamubloe yum 100, bloe rukok saboh, atawa bloe campli meudua on. Na leubeh péng bak maté 90. Peugah jih bak ureueng keudè, "Bèk kakoh ilèe, bèk kakoh ata barosa." Ureueng keudè ka itu, "Pajan cit teukoh." Ngoh ju, dah kata gini, bèk kakoh je. Tak payah. Gini aja. Adik mana lagi nyoe? Nabi geuyue keu nyoe. Kalau seandai na péng tanyoe, kebutuhan kita yang kewajiban tanyoe nyan tacok, kemudian seleubeh daripada nyan bayeue ju utang, bayeue ju utang. Ah, lagèe nyan. Nyoe nyang sakét até tanyoe kon nyan. Utang jih bak tanyoe hana ibayeue, ijih ibloe moto. Nyan meurumpok tanyoe bak koi klakson lom. Han bak ulèe ék darah nyoe. Ijih ék moto. Tanyoe Honda taék. Nyoe bèk lé lagèe nyan. Mana lagèe nyoe kakak? Abang. Ramé aneuk nyoe lheueh meuninggai ureueng chik han item bayeue utang ureueng chik. Bahkan didakwa ngon ureueng teumpat ureueng chik meuutang. Pat bukti? Kon nyan. Padahai na geujok. Makanya abang-abang tuan ban bandum, kalau bisa, kalau na utang tanyoe, bayeue bagah, bayeue bagah. Beugleh-gleh tanyoe. Sebab pakon? Ngon desya tanyoe mantong hubungan tanyoe ngon Allah, hablum minallah itu sudah luar biasa, le, apalagi ngon hablum minan nas. Hakai ibu tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, nyoe mangat bagah, mangat bagah. Nyang keulhèe meunyoe tanyoe na aneuk gadih, nyang keulhèe meunyoe tanyoe na aneuk gadih, na ureueng teuka, ka trok masa peukawen, peukawen ju, hana peue preh-preh, peukawen ju. Jok ju. Nyang item. Nah, lagèe nyan. Meunyoe teukeudi umpama jih lagèe nyoe. Aneuk tanyoe na umu 19 thôn ka jeuet meukawen, na ureueng teuka. Tanyong mak jih. Ka tem, ka tem. Aju. Namé bèk meuhai-meuhai dah. Mangat na ureueng teuka. Ilôn aneuk lôn ka umu 25, Teungku, rot 30 umu Teungku, tapi hana ureueng teuka-teuka, nyan kiban Teungku. Nyan ho. Apa kutu'oh ilôn na? Mikir. Aneuk lôn inong Teungku, hana, bagaimana buat mereka hana ureueng teuka, gohlom na ureueng teuka. Sebab jodoh nyoe kakak ibu, ketika Allah ingin memberi jodoh seorang hamba bukan karena cantiknya. Bukan karena tampan aneuk tanyoe, bukan karena kaya tanyoe. Tapi peucit jodoh nyoe adalah hadiah khusus daripada Allah. Kayaknya kakak-kakak nyang kana lakoe, nyang kana geujok hadiah lakoe lé Allah Taala, jaga beugèt lakoe awak nyoe. Hana peue karat lakoe gob. Ti lagèe nyan. Tu sebab meunyoe takarat lakoe gob, lakoe tanyoe gadôh, lakoe gob han tateumé. Lôn lakoe lôn ijo that Teungku, adak beuijo lakoe cit. Lagèe nyan. Hana peue karat di lakoe gob. Ka jeuet nyan tau. Ha, gitu. Nah, ya? Hana peue karat. Ilôn kutinggai lakoe lôn Teungku, kutinggai lakoe lôn. Nyoe kakak-kakak deungoe beugèt. Seubrok-brok kamoe agam, ketika awak nyoe tinggai, bèk awak nyoe pike han teumé kamoe gantoe laén. Seuijo-ijo kamoe agam. Turi, nyoe perlu kalian tahu ini. Yang laki-laki diam ajalah kalian dulu. Dengar ya? Kamoe peulaén, kupeurasat awak nyoe ya. Seuijo-ijo kamoe. Bèk awak nyoe pike hana soe nak su. Ramé that janda di luwa teungoh preh kamoe pisah ngon awak nyoe. Maka oleh karena demikian, jaga suami kalian baik-baik. Jaga suami kalian baik-baik. Nah, ilôn geupeurunoe bak majlis taklim Teungku reda, Teungku reda, Teungku. Peue mantong nyang ka geucok lé Allah Taala bak lôn reda, Teungku, peue nyang geujok lé Allah Taala reda bak lôn, Teungku. Beutôi. Meunyoe geucok lakoe lôn lé gob, Teungku, reda lôn, Teungku. Iji reda nyan kon lagèe nyan. Bèk salah muphom. Bèk dipeugah kak, bang ka icok ma lé janda jih, kak reda, kak reda, kak. Oh, kon. Kon lagèe nyan reda. Iji usaha lé nyan reda. Lakoe tanyoe salah woe, roh iwoe rumoh janda, jak tueng. Kadang kamoe kadang silap kamoe. Silap woe. Tanyoe jak tueng. Bang, kon inoe rumoh tanyoe, rumoh tanyoe idéh, jak tawoe lagèe nyan. Teukeujot, ah, kon inoe. Silap kamoe. Makanya watèe silap nyan payah beuna ureueng peuingat. Trok u rumoh tu baru cang. Bèk inan. Dan kemudian peuteun lakoe tanyoe, peuteun. Cara peuteun kiban Teungku, peutaikat Teungku. Kon. Kiban cit Teungku, tanyoe inong meungui biôh. Bèk meulapoh-lapoh di rumoh. Manoe sép watèe beungoh tong seupôt na payah manoe lé. Malam bèk tanyoe nyamok beu-o idong mak jih. Bèk lagèe nyan jih. Boh beudak awak nyoe biôh. Solek kalian sikit. Nyan cara peuteun lakoe. Sebab nyoe kakak. Mandum tanyoe, kamoe agam nyoe suka kepada yang indah. Bila di rumah kami indah, kami akan hilang nampak keindahan di luar. Tetap rumoh teuingat kamoe. Geuhnyan. Nyoe rumoh manoe jareueng. Ijô. Nyan bèk inong laén deuh kamoe kalon. Tukoe u tuwoe kamoe kawan. Tukoe u kamoe kalon tuwoe kamoe kawan. Bèk lagèe nyan, maka jeulaih beutôi-beutôi. Reda nyan usaha ilèe, baru hebat. Dah, woe tanyoe bak sot, kalau seandai na aneuk gadih tanyoe, kalau seandai na aneuk gadih, na ureueng teuka, kemudian lheueh nyan peukawen ju. Pakon tapeukawen, Teungku? Agar terbebas kita sebagai orang tua untuk menanggung dosa daripada anak gadis kita. Bak geuhnyoe, meunyoe tanyoe tajaga aneuk gadih, kemudian na aneuk gadih hana tajaga, dia bermaksiat di luar sana, dosanya akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Lam Irsyadul Ibad lagèe nyan geupeugah. Ah, geuhnyan. Ureueng chik ikot tanggong. Tanyoe ka hék tapeulahé, ka hék takeureuja tapeurayeuk jih. Watèe ka na ureueng teuka jok, pakon tajok, mangat glah tanyoe. Jok ju bah urusan lakoe, bah itanggong lé lakoe. Maka ikon supaya nyoe jinoe kon bleuem jinoe nyoe kakak ibu, bleuem jinoe nyoe bleuem jinoe. Meuh meuhai. Keureuja hana. Nyoe adék-adék nyang muda-muda beuingat. Meuh 6 juta simanyam. Inoe padit manyam biasa jih? 10, 60. Ma 60 nyoe tameugoe lam blang padit thôn jadi mé 60 ha. Nyoe tatupah seumeukoh, tatupah meu-u padit thôn tateumé. Ka balieng baru tateumé. Maka awak nyoe kon bèk lalè ngon slot. Bèk dek. Slot lé, slot lé. Dak kaya kalian ngon slot nyan. Han berhasil awak nyoe ngon slot. Ka jipiôh. Igoe hai tem talo i, ka datang ngon talo. Dub nan ka le talo takarat cit mantong. Ak paki tanyoe. Ujoe Teungku, ujoe nyan dua lhèe goe. Meunyoe ka tiep malam nyan tapéh. Cukéh lé sigoe, cukéh lé sigoe, talo cukéh lé lom. Top up lé cukéh lé. Ureueng nyang meusuruk bak saboh uruek sigoe ijak biasa. Meunyoe ka dua goe ijak mungkin tuwoe. Meunyoe uroe nyang keu lhèe mungkin hana paih ulèe uroe nyan. Tapi uroe keupeuet mantong meusuruk cit inan, nyan ilap. Lagèe nyoe keu nyoe. Ujoe peukureueng biôh. Peukureueng biôh nyan. Kon peukureueng peugadôh. Peukureueng. Cit peugadôh ju. Ha, geuh nyan. Adék-adék nyang ka meutunangan, apabila kalian tahu bahwa laki kalian, calon suami kalian itu main slot, penjudi, tinggai. Hana peukarab. Sebab pakon? Tak ada yang kita dapatkan kasih sayang, tak pernah kita dapatkan kasih sayang pada orang yang suka berjudi. Gadôh gaséh sayang ngon sebab judi. Peue meuh jilamé? Meuh jilamé. Nyoe peue nan nyoe? Subang, anting. Subang-subang inong payah peubloe nyoe untuk meujudi. Nyang peugah. Papa. Kaya hana peugah. Ibu-ibu, lôn lakoe lôn meujudi, Teungku, kiban, Teungku. Nyahom. Peugah bak wali. Tanyoe meukawen pakèk wali. Jih na abang, lakoe tanyoe na abang, na paman, na adik yah, na abang yah, hai na yah. Peugah. Hai kuteun lé yah, habéh peue nyang na, manok teungoh keumarom nyan, nyan yue tinggai boh inan. Teumé tulot aku tanggong di, lagèe peugah lé. Biarkan nanti mereka yang mencari urusan, mencari jalan. Lagèe nyan. Dah. Ha? Teukeudi na ureueng teuka, jok. Jok. Teukeudi na ureueng teuka, peukawén. Deuh meuhai that jilamé. Sabab pakon Nabi tanyoe geukheun, seugét-gét ureueng inong ialah ureueng inong nyang paleng miet jilamé. Meunyoe göt 10 jih limong, gét ureueng inong. Padit jilamé, meunyoe göt 10, limong bang, mantap itu. Kasih sayangnya luar biasa. Seugét-gét ureueng agam nyang paleng le jok jilamé. Padit jilamé dek 10, mong blah bang i. Tapi 10 mutang, limong thon tunai. Nyoe meunyoe lagèe nyoe gét agam, tapi meunyoe ikheun lagèe peue? Padit jinamé dek limong, dua seungoh jeuet. Ancu agam. Tanya ke? Oh, nggak muat. Makanya adik-adik nyang kana na jih, ha kon, nyang kana-kana raseuki meukawen ju, hana peue preh. Nyang kana umu 28, dua sikureueng, hana peue prom lé. Tuha u jicok keu bijèh. Hana kusambong lé. Meuteun napah-napah bak ipreh tasambong. Han kusambong. Ya kan? Kai. Lôn hana péng Teungku, kiban Teungku. Nyang na meuh limong manyam Teungku, gadih han item, janda cok. Mandang nyan, na masalah. Meukawen ngon janda pakon? Peue masalah meukawen ngon janda? Aib tak? Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi geutanyoe, ketika berusia 25 tahun, beliau menikah dengan Khadijah. Khadijah, Khadijah, Khadijah watée nyan janda apa gadis? Janda. Berusia 40 tahun. Suami beliau Abi Halah telah duluan meninggal dunia. Menikah ngon Nabi umu 25, Khadijah 40, 15 thon tuha Khadijah ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah itu satu penghinaan? Tidak. Bahkan Nabi tak menikah dengan wanita lain selama Khadijah masih hidup. Bahagia kehidupannya. Aneuk rab mandum aneuk Nabi tanyoe lahé bak Khadijah kecuali satu orang. Siapa? Ibrahim, lahir daripada Maria. Itu. Kenapa ragu? Janda-janda ju. Ibu-ibu lagée nyan cit. Jadi aneuk tanya na, "Mak, lôn nak meukawen, Mak." Ngon soe? Nyan na, Mak. Alah kakarat ju dia nyan. Lé dah, hana masalah jih. Hana masalah ngon janda. Seungoh Teungku, makanan, oh. Nyan kon makanan. Toh gét ngon gadih ngon janda Teungku, cuman Nabi kheun cit lagée nyoe. Gét-gét ngon gadih. Man Teungku ka nyan ngon soe meukawen, ngon janda ngon gadih? Janda ngon gadih. Man Teungku ngon nyan Teungku meukawen. Keupeue cit Teungku yue ka ngon janda Teungku? Kon kuyue, nyoe seubah hana sép péng. Nyan masalah hai. Meunyoe sép leubeh gét jih. Sing dong. Iji tacok boh mangga meunurot geunong. Meunyoe panyang geunong tacok bak pucok gleh-gleh boh i. Masak-masak. Ma geunong simeter singoh. Kiban tacok watée, nyang yue-yue baju. Nyang cocoh lé jangak biu ha. Pokok jih boh mangga cit lagée nyan. Tahulah kalian aturannya. Iji taék meunurot reuneun, tacok meunurot reunong. Apa namanya? Maka jih nyang gadih-gadih ujoe jok nyang peuék jeulamé ujoe kalon sigoe nyang peuék, ha? Ujoe kalon menyala janda gampông nyoe. Talon itu, kan? Kamoe hana kamoe peureulée, hana kamoe jih. Tapi adék ingat cit, bék tameukawen ngon janda nyang seulayeue mak tanyoe. Nyek, nyek, nyek dak jih. Tanyoe 28, jih ka 58. Teuk tugu lam barô na lampu mirah, dong bak binéh nyan, inong ilikot. Paih ngon tanyoe bak binéh. Inong kah Pak Cik? Dak cit likot dah. Takeuneuk peugah nyan hana mangat asoe. Takeuneuk peugah hana beureh. Ya kan? Ni tapeugah bak ma jih. Inong kah Pak? Ha? Keu lé ngon nyang putih mak kan? Maknanya kan carong-carong lah awaknyan, carong-carong. Kemudian setelah itu ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Lahé Nabi bak watée nyan bertepatan pada hari Senin 12 Rabiul Awal. Bak malam Senin nyan Allah utus empat orang bidan istimewa pada Baginda Rasul, pada Siti Aminah, Siti Asiah, Siti Maryam, Siti Hawa dan Siti Sarah. Peuet bidan Nabi. Nah, nyang peugah bidan Nabi dua, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Tapi na nyang peugah bidan Nabi peuet. Ha, lagée nyan. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi sabab tanyoe hana inan watée nyan. Ngon na tanyoe mangat takalon. Jadi malam nyoe tacok peuet. Bék tacok dua, pakon meunyoe tacok peuet itamong dua, meunyoe tacok dua gadoh. Gadoh dua, kon gadoh peuet. Nampak? Beutôi ya? Tacok dua, gadoh dua. Jadi hana lé peuet. Tacok peuet malam nyoe sabab itamong dua. Yang pertama, sampai ketika itu Siti Hawa. Siti Hawa nyan soe? Ibunda daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe. Peurumoh boh Nabi Adam, nek tanyoe. Beliau ciptaan pertama di surga bersama Nabi Adam alaihissalam. Dan beliau jugalah yang berhasil turun ke permukaan bumoe nyoe hingga na tanyoe. Hingga na tanyoe. Lagèe nyan. Jadi kon Siti Hawa nyang pajoh boh khuldi lé. Penasaran seorang perempuan nyan cit ka jameun dilèe, sebetulnya penasarannya tinggi. Keponya itu luar biasa. Kepo apa lé? Lôn kudeungoe-deungoe bak awak nyan. Peue kepo? Kepo kepengen tahu. Oh, ka. Ya. Engkau lam mé baru kuteupeu kepo. Nangka nyoe ban saboh alam aku peugah kepo lah, nak kuteupeu. Rasa kepengen tahunya itu terlalu tinggi dari dilèe trok jinoe. Cuba jak kalon nyang penting. Masalah di gampông, awai teupeue lé awak inong agam. Lé pane teupeue hom. Gob teumaleuek, awai awak teupeue. Gob mupake teupeue. Emang cepat insting kalian. Luar biasa kalian. Emang makhluk luar biasa kalian. Siti Hawa nyang keu lagèe nyoe. Watèe lheueh geupeugöt lé Allah, geucipta Siti Hawa daripada dalam rusuk Nabi Adam nyang blah wie, kemudian geutiupkan roh, geubalut ketika itu, kemudian setelah itu tiupkan roh, meunan watèe nyan ka jadi Siti Hawa, ka jadi Siti Hawa, teujaga Nabi Adam, meukawen Siti Hawa ngon Nabi Adam. Geularang lé Allah watèe nyan peue? Pajoh boh khuldi. Nyang peunasaran keu boh khuldi soe? Siti Hawa. Nyoe kon lôn peusalah awak inong kon, cit ka nasib awak nyoe lagèe nyan. Bang Dam, kata Nabi Adam. Ya, Dek Wa. Nyoe bah kata nyoe. Boh khuldi nyan kiban lah, Bang. Kiban boh khuldi nyan, kiban bentuk boh khuldi. Hawa, itu buah larangan daripada Allah, Dek. Ndak boleh kita dekati itu. Bang, takalon dong kiban bentuk ih. Teungoh nyoe rumpok-rumpok bak jalan hana bang, aku teupeue. Oh, jih deh. Meh, bak-bak khuldi. Nyoe keu nyoe boh khuldi. Jeuet tamat, Bang? Bèk kamat. Ulôn ka lakèe kalon, bèk kamat. Kon tamat, Bang, peukreueh peuleumik, teukeudi singoh meurumpok bak jalan, kadang hana bak, teupeue. Alasan peunoh inong. Tanyoe hana bisa tulak. Meunyoe ka inong peugah agam teutap payah keudroe. Dari dilèe. Dari dilèe. Kon jinoe mantong agam yo keu inong cit dari Nabi Adam kon ka. Maksud i tanyoe agam cit ka tabiat tanyoe geupeugöt lé Allah Taala caper, peunanyan baper bawa perasaan kita. Tanyoe hai karu agam. Tanyoe beulai-lai tau, beuplai-plai tau tanyoe. Tanyoe si hai karu. Rab 95% agam hai tem karu, payah cit han karu. Nyang 5% nanti nyan oknum. Nyan Nabi. Dah. Tapeugah aja, Bang, jangan Hawa. Tersesat kita nanti. Iblih cit ka na yub nyan. Teungoh kalon-kalon Siti Hawa, teungoh kalon-kalon Siti Hawa, meudakwah ju meunai keu nilai iblih. Terpancing pertama ketika itu siapa? Hawa, bukan Adam. Maka kan, nyoe payah tasadar kakak ibu, kakak ya, payah tasadar. Tanyoe ureueng inong teupancing bagah. Iblih dimarit ngon Nabi Adam, tapi tujuan ipeudeungoe bak Siti Hawa. Siti Hawa nyang pajoh ilèe. Maka nyang cok koperasi nyoe ramé inong. Jeuet kalon. Ramé inong, bagah teupancing nyoe. Ambillah, Kak, ndak apa-apa, Kak. Nanti bayar per hari, Kak, 11.000, 12.000, Kak. Kakak kan ada dikasih uang belanja sama abang. Nah, Kak, kalau kakak kumpulkan 11.000, 10.000, 15.000 itu kan ndak terkumpul, Kak. Ini kan dah ada sama kami, Kak. Ambil sejuta, bayar 1.200.000. 200 itu berapa hari lah, Kak? 20 hari udah terbebas, udah terbayar itu, Kak. Ha, mau kak beli apa nanti kan mudah kakak, udah ada uang cash. Kakak ni dengan cicil aja per hari. Meunan teubiet lakoe dari lam rumoh ka tacok nyan. Hana iwoe lakoe, mana tekan beulanja, awak leukot dah teubiet. Wah, berarti dong. Meunan nyan cit awak nyan. Ya? Maka, ya lah, ambil, ambil lah. Ha, cuba kalon. Nyang mé-mé kosmos, nyang mé-mé teumpat masak-masak, ujoe kalon, ci ujoe kalon. Nyang tamong-tamong lam gampông, nyang tamong-tamong lam gampông. Nyang mé teumpat masak kue, nyang mé teumpat nyan upeukakah inong, upeukakah agam. Inong kan? Ci ujoe kalon. Nyang kompor gas imé, nyang tong gas imé, kemudian nyang pakek-pakek lagèe nyoe, batèe teumupih, kemudian lheueh nyan na imé blender ipeuduek inoe, kemudian meugumpôi uroe inoe. Na tom imé lé mak catok. Igulam-gulam catok lagèe nyan. Cap buaya bang, cap buaya bang nah. Engkau tajak bak keudè bangunan. Emang awaknyan cupu tai, mangat dawe nong. Bagah selesai. Pakon jeuet mangat tapeugah bak ureueng inong, karena meunyoe ka jeuet bak inong bak lakoe teutap jeuet, teupaksa jeuet. Lôn ka kubloe nyoe saboh hong ikut nyoe. Lagèe nyan ju hana kem ah. Untuk geureutak pun. Kalau kamu tabu lam rumoh na meutumpuk dah kalau ina. Nyoe peue kau? Masak kuih. Kalau tu. Le dah, le macam kuih. Mang keupeue kah? Ha, tak pinjam ni, tak gop tadi-tadi. Tadi kan belum? Tak apa tu. Mana péng kah? Teupreh nan. Ai dong, pak kucok péng. Ho, pak cok-cok ni. Macam dia ni. Kena. Ji singom nyoe ka bloe ka tanyong bak lôn. Hana muphom nyoe apa tanyong. Bang beungoh ka gadoh rumoh teupot bak oto. Ka habéh lagot ata tagok baru trok woe. Keupeue adoe dalam. Nyan juta moto kubloe woe. Kubloe kepeng kak moto noh, 1 juta tu utang. Nyan peugah bagi per buleuen 1 juta. Siuroe 200, 5 buleuen baru lagot. Nyan pokok jih beuna. Nyoe hana kalon keu karu-karu deh. Itanya baik keu lé inong lagèe nyan, ita kakak lé ma. Waktu keu, oh keu, lagèe nyan kan jadi. Ya kan? Inong. Dah. Jadi kita ke persoalan dasar kita. Siti Hawa itu yang makan buah kuldi turun ke permukaan bumi. Turun keunoe bumoe. Nan trok keunoe bumoe peue? Selesai. Lagèe nyan. Dah, Siti Hawa keluar, duduk di samping kanan Aminah. Blah neuen. Sebab Aminah teuduek keu nyan. Hana geuéh. Aminah hana geuéh. Teuduek. Saboh riwayat teuduek. Lagèe nyan teuduek. Teubiet Siti Hawa, duek rot noe, rot wie. Lheueh nyan teubiet Siti Sarah, Siti Sarah soe? Peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon Siti Sarah? Padahai na peurumoh Nabi nyang laén. Na Rahmah peurumoh Nabi Ayub. Ada Zulaikha, istri Nabi Yusuf, juga taat kepada Allah. Kenapa mesti Sarah, istri Nabi Ibrahim? Pakon? Pertama, karena Nabi Muhammad nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe Siti Sarah. Hana soe, hana soe koh. Lôn sayang cit keu lakoe lôn Teungku, hana trok lagèe Siti Sarah kakak. Yakin gak awaknyan? Mak Edna sayang Siti Sarah keu Nabi Ibrahim Teungku. Iteun até Siti Sarah yue meukawen saboh teuk Nabi Ibrahim. Tanyoe tateun. Itanyoe bèk tayue reuncana baru ka tasah parang nyang unoe. Meunan tadeungoe bak gob lakoe keuneuk meukawen saboh teuk ka mulai na potong bebek angsa masak di kuali. Woe lakoe nyoe tajam dak goh sikin nyan, tajam keu cukeuneuk peutajam nyoe. Manggeupeu ka tajam dak? Macam-macam ju kukoh peue nyang na. Nyang meukaleueng keu nyoe kukoh. Nyang meukaleueng. Bèk tayue. Hana tayue. Tapi Siti Sarah peukheun bak Nabi Ibrahim, "Bang Him, kawinlah kau satu lagi, Bang. Kau perlu anak, Bang, untuk menyambung tongkat estafetmu sebagai rasul di kemudian hari." Bèk lé Sarah, lôn jeuet kah inong lôn, kadang hana geujok aneuk jinoe, geujok singoh. Hana geujok thon nyoe, jok thon ukeue. Hana jok thon ukeue, jok thon ukeue lom. Hana geujok thon ukeue, jok thon ukeue lom. Kadang hana thon ukeue, thon ukeue lom. Hana thon ukeue, thon ukeue lom. Hana thon ukeue, thon ukeue lom. Lagèe nyan. Bang, lôn ka tuha, Bang. Bang ka tuha. Hana peue tapreh lé. Ibrahim watèe nyan ka na umu watèe nyan 80. 80 tahun. Nabi Ibrahim masih titada ka yub-yub nyan cit. Harapan cit hana lé, ya. Harapan cit hana lé. Tapi ketika itu apa? Ketika itu apa yang terjadi? Kan ibu dan tuan bandum dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ya. Geumeukawen Nabi Ibrahim sidroe teuk. Kah nyang mita jodoh untuk lôn jeuet Sarah? Jeuet, Bang. Nyang mita lé Siti Hajar. Siti Sarah, meurumpok Siti Hajar. Hajar, nan lôn makcik. Ika ka tem meukawen ngon lakoe makcik. Kawen kiban makcik, kawen biet-biet, entah kawen pura-pura. Nanti lah lôn meukawen makcik, lôn ngon lakoe makcik, makcik kiban dua-dua tanyoe inan. Tiga bakah tiga makcik, tiga bakah tiga makcik, tiga makcik, tiga bakah tiga lagi. Peue teuma woe-woe lagèe hana tukoe, hana habéh, hana habéh cit. Makcik jeuet, meunyoe hana jeuet, padahai hana kupakat kan. Oh, jeuet cit makcik, pajan, uroe nyoe ju. Kawin. Tak lama setelah menikah, di usia Nabi Ibrahim 86 tahun, lahé watèe nyan Nabi Ismail. Karena terlalu sayang Siti Sarah kepada suaminya Nabi Ibrahim, yang patokan dasarnya ibu bapak hana mungkin lé na aneuk Siti Sarah. Ka umu, rara umu 80 cit Siti Sarah watèe nyan. Tapi Allah beri hadiah kepada Siti Sarah watèe nyan. Peue? Lahé aneuk lom bak Siti Sarah watèe nyan. Nyang aneuk Nabi Ibrahim bernama hana Ismail laju-laju. Ishak teuma. Jih bunoe Ismail, nyoe Ishak, geuh nyan. Nyoe nyang dakwah pih Ismail. Dah ya? Itu dah. Ayo Nabi Ishak. Kemudian duduklah Siti Sarah di samping kiri Siti Ami. Kemudian teubiet sidroe teuk, yaitu Siti Asiah. Siti Asiah nyan soe? Peurumoh Fir'aun. Makanya kakak ibu dan tuan bandum, inoe keuh keadaan istri tergantung bagaimana keadaan suami. Ini terbantahkan. Terbantah ini. Iji kiban inong, kiban lakoe lagèe nyan inong. Kiban aneuk lagèe nyan ayah. Kebiasaan, oh, tapi hana mandum lagèe nyan. Fir'aun paki paléh. Iblih mantong diakui paléh Fir'aun. Talo Iblih ngon Fir'aun. Iblih pernah meurumpok ngon Fir'aun. Ijak u rumoh Fir'aun Iblih hana mangat até Iblih. Brat that Fir'aun, sampai aku apa selesai ngon Fir'aun tu. Hana jeulaih Fir'aun. Ijak Iblih u rumoh Fir'aun jak seutôt. Maka rayeuk Fir'aun ngon Iblih. Ha kan? Jak seutôt. Trok keunan geudok pintoe. Fir'aun teungoh santai di kursi, na ukok panamah tibak meuta-meuta. Hana jok saleuem Iblih. Di dalam pih Fir'aun, hana jok saleuem. Sama-sama hana paih. Kheun lé Iblih, "Soe iwa?" Kheun lé Fir'aun. Iseungap tadi. Aneh tu. Soe dua ma ka. Fir'aun nyan kon cit bingkeng. Bagah beungéh. Makanya bagah-bagah beungéh jinoe kakak nyang keujai seutôt. Tapi meunyoe na lakoe tanyoe bagah-bagah beungéh, jeuet pandang jih malam-malam. Wah, itu betul Fir'aun. Itu tiga-tiga ada. Itu tiga-tiga ada ke dalam tapak. Geudok lom lé. Ibudoe Fir'aun beungéh. Ibuka pintoe, ikeuneuk hambo Iblih. Nyan kon poyang-poyang Tuhan tau. Tuhan dayah poyang, maka gura dah Fir'aun kon Tuhan kata nyan. Lagèe nyan ikeuneuk tampa lé Fir'aun, ikalon Iblih. Oh, kah, Blih. Kheun lé Iblih, Iblih senyum-senyum dah, weh. Pakon nyan ka seuôt? Amphon cit ka peugah ka Tuhan lé, kèe likot pintoe hana ka teupeue. Meuteun nafah Fir'aun dari ikeu nyan lé Iblih. Teubuka rahsia ai. Fir'aun. Tuhan nyan jiteupeue peue nyang na i langét, peue nyang na i bumoe. Tuhan geuteupeue peue nyang toe, peue nyang jiôh. Tuhan geuteupeue nyang lahé, geuteupeue nyang batén. Tuhan geuteupeue nyang teusöm. Saboh binatang itam terdapat dalam batu hitam, batu itu berada dalam gelapnya malam, Allah geuteupeue dan Tuhan teupeue na binatang nyan inan. Ikah lôn likot pintoe, han ka teupeue. Tuhan peue? Tuhan balée? Kheun lé Fir'aun bak Iblih. Bèk ka teuga dak ka peugah. Deungoe lé awak untuk nyan patéh lé lôn Tuhan. Oh, tak kebang sia. Kon tanyong bak kah lé, kah yakin kah Tuhan? Aneh. Fir'aun hana yakin jih Tuhan. Bai Tuhan-Tuhan droe jih. Tapi Fir'aun carông jih ahli sihir. Walaupun ahli sihir, keubai, carông, na trép maté Fir'aun? Han. Sigoe teurok, na sakét? Han. Teurok ngon ie laôt mirah. Meunan meugampôh ie laôt, habéh. Hana trép. Dah. Kemudian akai bandum, tamong Iblih. Fir'aun iduek di kursi, Iblih hana duek jih. Syahai iduek Iblih, pulang ngon Fir'aun. Dak tanyoe dah iduek jih. Ma untông tanyoe lahé jameun nyoe, meunyoe jameun awai cit ngon Fir'aun tanyoe. Han teuntèe han. Meuduek jinoe mantong lagèe nyoe mangat udép, lagèe nyoe le agama. Kon cuman sidroe nyang tukang mè agama, dubnoe tanyoe ancô. Ya kan? Kai hana peue tapeugah awak awai brôk. Hana peue tapeugah awak awai brôk. Kadang meunyoe tanyoe bak watèe nyan leubeh bak nyan. Tapi untông tanyoe lahé jameun nyoe. Mantong toe tanyoe ngon ulama, toe ngon dayah, toe ngon pesantren. Teukeudi silap-silap tanyoe na mantong ureueng peuingat. Makanya adik-adik bèk beungèh keu ureueng peuingat. Bèk beungèh keu ureueng peuingat. Kadang awak nyoe ka silap. Kamoe kon silap Teungku, cit keumu saja kamoe peugèt lagèe nyan Teungku. Ha, meunyoe awak nyoe saja peugèt maksiet watèe kamoe tam, kon kamoe tam awak nyoe, tapi peue cit kamoe peuglah keuwajiban kamoe. Maka sabab na sidroe-droe ureueng kadang-kadang jitatam kon, bèk kamoe katam, katam mak kah, nèk kah, adék-adék kah katam. Hana payah kapeurunoe kamoe, mak kah kapeurunoe. Na nyang model-model lagèe nyan cit. I kamoe nyoe kon lagèe nyoe deh, kon kamoe tam nyoe awak nyoe beubeurubah han. Tugaih kamoe wajéb tam, patéh-patéh han ka keutan. Teukeudi geutanyong lé Allah singoh ka kamoe ka lheueh kamoe tam, sabab nyan keuwajiban kamoe. Meunyoe hana kamoe tam, desya kamoe. Geuh nyan. Dan hana meucéh teungku nyang tam, nyang kon teungku wajéb tam cit. Ateueh nan umat Nabi Muhammad apabila meurumpok maksiet wajéb tam. Wajéb tam. Walaupun tanyoe teungoh tapeubuet maksiet. Tanyoe pancuri teungoh tacu-cu. Na pancuri laén. Meurumpok ngon tanyoe, ho kajak. Wah, cu leumo bang. Bèk kaju. Desya. Mai bang, lôn laén. Lagèe nyan. Pancuri ngon pancuri wajéb tam, makai pancuri han jeuet meungon. Karena payah tam. Lôn jak sidroe bang, han jeuet. Teudok maté mak ka tu. Bèk jeuet. Tam. Meunyoe sidroe pancuri teungoh icu-mucu, na pancuri laén pih teungoh icu-mucu, hana itam, dua boh desya meuteumé. Desya cu-mucu saboh, desya peudiyeu pancuri saboh. Makai beuna tanyoe. Tanyoe walau pancuri, drop pancuri. Sebab barô meuteumé pancuri apabila nyang drop pancuri. Sebab langkah pancuri nyang turi pancuri. Tengah jih. Kaya abang-abang nyang na inoe tanyoe buet-buet cu-mucu. Pancuri. Bamai kan? Drop je pancuri-pancuri nyang na ilèe, mangat aman tanyoe. Tu dah ada sok ramé nyang tabon, pun na tinggai. Lalu dah habis. Dah. Lagèe nyan. Nyoe lagèe nyoe cit nyoe. Kamoe tam awak nyoe nyan untuk peuglah keuwajiban kamoe teukeudi geutanyong lé Allah teungoh na peue kamoe jaweueb. Nyan tu. Maka tanyoe wajéb tam, wajéb tam. Bapak tuan bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Fir'aun, kon ka iduek Fir'aun dikeulileng lé Iblih. Ikalon keu bak Fir'aun lé Iblih. Ih, Fir'aun ipeuék lé bulèe mata sigoe-goe bak Iblih. Ikheun lé Iblih watèe nyan peue? Oh, paléh kah, oh. Ulôn brôk lôn, tapi trok tingkat paléh kah. Lheueh kah peugah kah Tuhan, Ikah lheueh brôk ka peugah kah Tuhan lom. Ilôn hantom kupeugah lôn Tuhan, nyang na kupeusesat ureueng. Hana kuakui lôn Tuhan, tapi kah lheueh hanco ka peugah kah Tuhan lom. Keu lé Fir'aun mah tu teuma lôn tu kah. Ikon beda kelas nyoe. Ha, gitu. Ikah mungkin ék nyoe nyang ék kah lôn, ék nyoe nyang ék lôn. Tapi Fir'aun kah hana peue teukabu Fir'aun. Paléh kah hana padit na lom. Singoh na umat di akhé jameun nyang akan ikoh paléh kah. Tho keu lé Fir'aun beungéh dai. Singoh na umat akhé jameun, yaitu umat Muhammad, di mana mereka memutuskan tali silaturahmi, bang ngon adék hana jimeugét, tetangga ngon tetangga hana jimeugét, jimeumusoh lam gampông leubeh daripada lhèe uroe, nyan singoh Fir'aun umat nyan namboi sa paléh kah namboi dua kée namboi lhèe keu lé ibu. Ternyata memutuskan tali silaturahmi itu, bang, bukan perkara yang kecil. Makanya meunyoe na nyang brôk-brôk até, tanyoe brôk sangka, tanyoe nyang kaum paké nang lakée meu'ah, lakée meu'ah. Geuhnyan. Tanyoe kadang beungéh keu peumimpin, peumimpin kadang beungéh keu tanyoe, saling maafkan. Tanyoe manusia hana nyang sempurna, jangan kalian tuntut kesempurnaan pada manusia. Pakon? Karena diciptakan pertama sekali sudah serba kekurangan. Geuhnyan, eh? Jadi, makanya karena demikian, dak jih kakak ibu tuan ban bandum, sama-sama tanyoe bék meubungéh-bungéh leubeh daripada lhèe uroe. Musoh politik tanyoe agam ka jeuet, ka jeuet. Sebab ka 2 thon ka menjabat. Ka 1 thon. Ka jeuet. Hana peue peutrép lé. Dah. Jadi nyang jeuet keu bidan Nabi nyan peurumoh Fir'aun. Siti Asiah duek di likot. Man Siti Asiah teungku éh-éh ngon Fir'aun jeuet cit keu bidan Nabi. Geunyoe kakak ibu, Siti Asiah nyan hantom pernah iteumé éh Fir'aun ngon jih, ngon Siti Asiah. Fir'aun hantom pernah jiéh Fir'aun ngon Siti Asiah. Meunyoe inong, inong Fir'aun nyan ibu kon sidroe. Kon sidroe inong Fir'aun. Kon dua droe, meureutôh droe. Nyan inong Fir'aun. Iji meunyoe ijak lam gampông lagèe nyan ngon peungawal, ikalon inong lagak bak ôk, nyan ikeujok peungawal. Nyan inong nyan kacok. Lakoe ka peugah beugèt-gèt. Meunyoe ibi, kemudian kajok hadiah keu lakoe. Meunyoe hana ibi, ka kok takue lakoe lam kama. Iji model lagèe nyan Fir'aun. Pat na inong gob nyang lagak, ipiléh. Meunyoe itam lé lakoe, selesai. Termasuklah Siti Asiah itu diambil daripada ayahnya. Coba ayah Siti Asiah. Dibawanya Siti Asiah ke istana. Kemudian lé nyan ipeugöt kama khusus. Watèe itamong Fir'aun lam kama Siti Asiah, Allah geusom Siti Asiah nyoe. Geupeudeuh Asiah laén, Asiah rakitan nan nyan. Asiah dari syaitan. Ha, geupeugöt lé Allah syaitan nyang lagèe Asiah, ipike lé Fir'aun nyang keu nyan Asiah, padahai Asiah nyan laén. Asing teumpat. Iéh keu ngon Asiah syaitan na. Maka i Fir'aun watèe iéh ngon Asiah nyan, simalam iéh 40 uroe sakét i. Ma ngon syaitan dak iéh. Trauma Fir'aun. Ha, geuh nyan. Makanya Siti Asiah duduk di belakang. Kemudian keluar Siti Maryam. Siti Maryam ibunda Nabi Isa alaihissalam. Mengandung seorang nabi yang sangat mulia, tapi ujiannya luar biasa. Ujian bak Siti Maryam, diusir. Ketika itu beliau mengandung tanpa ada seorang suami. Allah ketika itu menghendaki rahim yang paling mulia bak watèe nyang geupeuduek Nabi Isa alaihissalam. Ketika geupeuduek lagèe nyan, bak watèe nyan kakak ibu dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ketika mengandung Siti Maryam, dalam simalam mengandung Siti Maryam. Watèe nyan pun diusir dari kampung. Tapi dilahirkan baginda, yaitu Nabi Isa alaihissalam. Ha, Nabi yang dikandung luar biasa cobaan yang ditemukan oleh ibunda Nabi itu sendiri. Makanya tanyoe kadang-kadang takandong aneuk tanyoe, sigoe-goe meukarat tanyoe, ataukah ujian na bak tanyoe, lakoe hana meuraseuki kadang-kadang watèe meungandong aneuk tanyoe. Itu biasa kakak ibu, biasa. Ka awai mak-mak Nabi dilèe mengalami hal nyang lagèe geutanyoe rasakan jinoe. Geuh nyan. Meuduek mak Nabi kadang-kadang na ujian, peulom tanyoe. Soe lam kandong ah. Napah dah kadang. Dah. Dah itu. Kemudian, Turun malaikat Jibril membawa air. Ya. Nyoe kalau masalah ya. Turun malaikat Jibril, "Aminah, na lôn tuan Jibril. Na susah gata Aminah?" "Hana Jibril." "Meunyoe susah gata Aminah, tajieb ie nyoe, bawaan daripada syurga Allah. Meunyoe that-that susah gata Aminah, tabaca doa nyoe." Na doa geujok lé Nabi malaikat Jibril. Satu riwayat peugah, suara yang hawatif, suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya, itu yang mengajarkan Aminah. Na doa geupeurunoe. Peue doa jih? "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Geuh nyan. Nyoe doa nyoe geukheun lé Aminah lam kitab Al-Barzanji geuulang-ulang beberapa kali watée keuneuk melahirkan baginda Nabi. Kayaknya ibu-ibu tuan ban bandum, doa nyoe lagak taamai bagi ureuëng nyang keuneuk meulahé. "U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Oh, awak nyoe doa? Ha? Oh, meunyoe oh peugah oh. Oh. Ha, nyoe lôn kheun. Awak nyoe kheun teutap boh. Tem. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk dibaca irama. Bismillahirrahmanirrahim. Agam bèk lé. Tapi hana masalah cit, bak kaum peulaén kadang hana jak inong tanyoe, jak tapeurunoe tu. Ha. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad. Ka cara kan? Ka kan? Ka? Alhamdulillah, mang trang that até awak lamé. Biasa gampông laén trok tujoh goe, kulang nyoe lhèe goe, ka carông awak nyoe, man luar biasa kalian. Luar biasa. Oh, betul. Nyoe kon lam kitab Al-Barzanji nyan na tuléh nyan. Kemudian, nyang lagak taamai doa nyoe bagi ureuëng inong nyang pertama sekali melahirkan. Supaya bèk operasi. Jadinya, nyoe jeuet doa nyang keu inong tanyoe, apa-apa nyan tu. Ureuëng inong keudua nyang dua goe meulahé jeuet cit, nyang meulahé nyang keulhèe jeuet cit, meulahé nyang keupeuet jeuet cit, ma nyang keulimong, keunam, keutujoh atai hana payah lé lagèe nyan. Maksud lagèe nyan. Tapi kheun cit lagèe nyan. Kheun cit lam peuet. Dah ya? Ka ya? Kemudian ketika itu Allah perintah malaikat Jibril. "Jibril, na lôn tuan ya Allah, perintahkan kepada malaikat yang na di langit, di alam malakut, turun semuanya ke alam dunia untuk menyambut kekasihku Muhammad." "Gèt ya Allah." Sampai malaikat Jibril membentangkan sayapnya, kemudian dipanggilnya para malaikat. Sebab bos para malaikat adalah malaikat Jibril. Jibril, ya. Jadi, Jibril nyoe panglima para malaikat. Walaupun bukan beliau yang terbesar. Geuh nyan. Dah. Turunlah malaikat mandum keunoe u bumoe mengelilingi kota Mekah untuk menyambut kelahiran baginda Nabi. Aminah watèe nyan pun kon tanggong-tanggong geujok leubeh lé Allah Taala. Geubuka hijab pendengaran Aminah, geubuka hijab pandangan Aminah. Itanyoe nyoe ka deuh takalon bangunan, hana deuh takalon langét, hana deuh takalon malaikat, karena pandangan kita terhijab. Ketika hijab itu dibuka oleh Allah, insya Allah kita akan nampak menengok segala sesuatu yang tak nampak kita tengok dengan mata biasa kita. Aminah nyoe geualami. Watèe geubuka hijab pendengaran beliau, beliau ketika itu mendengar para malaikat bersalawat kepada anak beliau yang ingin lahir dengan ribuan bahasa. Geudeungoe lé Aminah. Geubuka pandangan Aminah, hijab pandangan, sampai deuh u kalon negeri Syam. Tembus bintéh nyan tembus. Sampai kalon watèe lé Aminah bubong hana lé, hanjeuet keu padok bubong watèe nyan. Inan geukalon lé Aminah, bulan perlahan-lahan terbelah menjadi dua. Buleuen nyan ka pernah teuplah sigohlom lahé Nabi. Maka seulama jeuet buleuen dua goe teuplah. Malam lahé Nabi sigoe, uroe Nabi menampakkan mukjizat sekali. Peutamong lam sapai neuen 11 buleuen, peutamong lam sapai wie, toh wie meunoe nyoe keuh. Lam sapai wie 11. Lam sapai neuen 11. Seubeutôi sigohlom peutamong lam sapai neuen wie nyoe, cit ka awai teuplah. Buleuen nyan dua goe teuplah. Han kupatéh teungku, ujoe ék, ya kalon. Lôn dah lôn peugah. Dah. Dah itu. Kemudian dengan dikelilingi oleh bintang bulan, cantik luar biasa. Hari hening, malam hening ketika itu waktu subuh nyan. Ketika itulah ngon izin Allah, ibu bapak, ka trok masa Aminah meulahé, geupeurubah keu badan Aminah u likot, geusambot oleh Siti Asiah. Proses pembedahan bedah sesar ketika itu dimulai. Dibalut tubuh Aminah dengan cahaya. Nyoe jinoe bius, dibius nyoe. Aminah hana pakai bius, geubalot lé Allah Aminah dalam cahaya hingga Aminah hana deuh geukalon lé sapeue-sapeue. Ha, hana deuh geukalon lé sapeue watée nyan lé Aminah, cuman cahaya yang cantik itu yang nampak Aminah. Nyang keu nyan nyang deuh bak Aminah. Nyang geulantoe bius, kon geulantoe bius seubeutôi jih. Nyan nyang ong. Geulantoe cahaya bak tanyoe jinoe geuboh bius sebab cahaya hana sép. Ha, geuh nyan. Nah, ya. Pakai tanyoe dibius jinoe. Na bius ikan, bius seluruhnya. Makanya meunyoe efek bius, lheueh operasi, menggigil. Makanya tanyoe lakoe bék susah cit watée meutak-tak lagée nyan. Tanyoe kadang-kadang, "Peue kainan nyan lé doktor, lé doktor." Kon, cit ka lagée nyan jih. Nyoe bagi nyang ban-ban, nyang gohlom-gohlom pernah. Bagi kamoe nyang ka peungalaman, ka sép. Geuh nyan, ka deuh kamoe. Nah, ayo. Dah itu. Ka dibalut dengan cahaya, ndak ada bius. Pakon hana geuboh cahaya bak kamoe lé Allah Taala, Teungku, supaya mangat kamoe meulahé, Teungku? Pakon bak Aminah geuboh? Bak Aminah wajar geubalut Aminah ngon cahaya, soe nyang geupeulahé. Mai tanyoe soe tapeulahé. Kadang cit Messi lah nyan. Dah ya? Nah, sama. Dah? Lahirlah baginda Nabi ketika itu dalam keadaan tertelungkup. Dalam berzanji tertelungkup. Orang pertama mengambil Nabi siapa? Malaikat Jibril. Geucok Nabi dan, "Poh padit nyoe? Oh, ka jeuet nyoe. Poh 11 awai dah mulai nyoe. Nyoe poh 11, poh 10 nyoe." Cok malaikat Jibril ka nyoe. Geuangkat lé malaikat Jibril lagée nyoe. Dua sebelah tangan, dua belah tangan. Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatul lil alamin. Ah, meunan. Baru geujok bak mak Nabi. Nabi menyusui pada ibunda Nabi. Ketika selesai subuh, ketika itu, dipanggillah ketika itu Abu Talib, Abdul Muttalib. Kira jih Abdul Muttalib malam nyan geumeudoa dalam Ka'bah. Hana geuteubiet-teubiet, panyang doa Abdul Muttalib. Panyang. Dari Maghrib trok beungoh, ék tameudoa. Ha, ék deungoe. Bék dari Maghrib trok beungoh, panyang doa Teungku baca Samadiyah mantong pép-pép nyan. قد اجترينا مثل ثوي من قرون وكذا وكذا من قل هو الله أحد، من لا إله إلا الله في هذه الساعة المباركة، هنيئة خصوصا إلى روح النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأهل بيته أجمعين. ومثل ثواب ذلك هنيئا خصوصا لروح فلان بن فلان. اجعل اللهم بمحض فضلك وجودك وكرمك ثواب ذلك عتقا وفكاكا وفداء وسترا. Itu juga. اللهم اغفر له وارحمه وعافه. Itu juga mulai ya jamaah, kami mulai berdoa depan. Amin. Amin. Nah, nyang beuo, amin. Amin. Nah, nyang kamu tadi geujupet mata. Amin. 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 Ini lagi ni. Nyan dup beuo tadi. Sebahagian Cina tak berapa nyawa, aduh, bawa iko juga. Ke ratuk mata buah halam leh, pui lagi. Amin. Pasal inoe kon, biasa je daerah tanyoe inoe. Kadang-kadang teuk Samadiyah atau Kanuri nyan, bu gawai teupeuduek inan, teuma bu pih kana inan, inan tameudoa, mangka ancu até nyan. Kalau daerah lôn ideh ibu bapak, lheueh doa baru geubeuôt bu, geubeuôt teuma bu. Jadi hana teuingat dah. Jadi meunyoe teungoh tameudoa mata sigoe-goe keunan. Nanti itik lé nyan teuk baru si nyoe, kemudian lé nyan teuk udeueng. Nyoe udeueng nyoe hana kupeuleueh bak goe laén, nyoe dan lepek, nyoe kahawa cit udeueng. Amin. Dia nyoe pugoh, nyoe hantom takalon mabôh untuk tahu jeuet untuk lemba. Amin. Amin, amin. Ukuran pajohan lam doa cit kana rencana. Ya, ya kan? Jadi maka jangan terlalu panjang. Tingkat-tingkat macam. Makanya tanyoe nyang meudoa dek bèk meusi ilé cit. Jadi bèk galak até tanyoe. Lakèe nyang biet-biet dah lakèe. Bèk panjang-panjang dah. Dipanggillah ketika itu, satu riwayat yang memanggilnya itu Ummu Aiman. Ummu Aiman itu ibu bapak, yaitu budak yang ditinggalkan oleh Abdullah. Budak Nabi, ya. Yang berjalan bersama Abdullah. Kemudian dipanggillah ketika itu Abdul Muttalib, Abu Talib, dan datang Abu Talib mengambil Nabi. Geucom Nabi tanyoe. Wanginya luar biasa. Geumè Nabi tanyoe bak Ka'bah. Jadi, di sekeliling Ka'bah watèe nyan, nyoe ibu-ibu, bapak-bapak nyang ka pernah trok di Jazirah Arab, itu di sekeliling Ka'bah itu dulu, nyan inan patong. Patong. 360 boh patong hana asie, patong Uzza dan Lata. Jadi, watèe geumè Nabi, geupeukeulileng Ka'bah lé Abdul Muttalib, patong nyan watèe geulewat Nabi, watèe geupeulewat Nabi, rubah saboh-saboh. Anco kon rubah meukupeng-kupeng, anco jeuet keu tanoh. Keu abèe. Caranya geukheun lé Abdul Muttalib peue? "Shalla alaikallahu ya Adnani. Ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi hadzal ghulama thayyibal ardani." Nah, kan? Nah. Nyan teubeutôi jeuet keu peulajaran bagi tanyoe ayah ngon mak peududoe aneuk. Geuh nyan. Itanyoe ayah geuh nyan toh. Terutama aneuk sigoe-goe nyang mantong ubit. Anak itu ibarat kaset kosong, dia akan merekam segala sesuatu apa yang dia dengar. Lagèe nyan. Tanyoe bèk tapagoh aneuk, nyan biasa tapagoh. Keupeue tapagoh? Tameuratéb pakon? Pakon? Nyan pok-pok aneuk. Nyoe budaya pagoh ka jeuet taboh. Nyoe seubeutôi peunyakét keuturonan tanyoe. Tanyoe pakon tapagoh aneuk tanyoe jinoe, karena tanyoe ipagoh lé yah tanyoe. Yah tanyoe pakon geupagoh tanyoe, karena yah tanyoe pih geupagoh lé nèk tanyoe. Nèk tanyoe geupagoh lé nèk ateueh nyan, nèk nyan geupagoh, jari dilèe kok meu'en pagoh-pagoh. Keu tanyoe. Jadi nyoe budaya pagoh nyoe ka jeuet tapinah. Tagantoe. Tagantoe ngon peue-peue laén. La ilaha illallah, bungöng lé ulah peukayan Nabi. Saboh bak Nabi, dua bak Tuhan, tangke bungöng nyan sabe lam dada. Kon jeuet? Lagèe nyan kan? Asbahu bada min tal'atihi, wal lailu daja min wafratihi. Faqa rusula fadlan wa a'la, ahdas subula li dalalatihi. Ya. Dalam keadaan nyan. Aku tanya malam, dapatkah kau melihat? Teuingat awak lagu nyan nah? Noah, Peter Pan. Zaman dilèe, zaman dulu, 2010 lah, ndak salah, 15 thôn likot. Dah, eh? Cobalah, abang-abang lagèe nyan cit. Nyoe carông dalaé ngon dalaé. Carông kasidah burdah, kasidah burdah tanyoe. Ngon nyan toh, anak itu ibarat kaset kosong, dia akan merekam segala sesuatu apa yang dia dengar. Lagèe nyan. Nyoe meunyoe paih-paih tameuratéb, ilôn Teungku hana carông Teungku, seulaweuet hana carông, hana timang Teungku, meuratéb dong hanjeuet. La ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana carông lé peulaén. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keu lé inong tanyoe, nyan sabe-sabe bang, nyan carông lôn. Carông kah, ka peuratéb di kah? Ka tatem tanyoe ka protes kah, nyek-nyek dah kah. Kumpul tu biar kau tingkah tu. Ya, ya, ya. Dua-dua ni. Itu. Kemudian Nabi dikembalikan lagi kepada ibunda Nabi. Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Kemudian disusui oleh Suwaibah Aslamiyah. Tatrép lé nyan disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyoe ureuëng gasien, kakak ibu. Dia pengakuan beliau nyoe dalam kitab Al-Barzanjiyah. Lôn ureuëng gasien, lakoe lôn ureuëng hana. Lôn sakét, lakoe lôn sakét. Bak saboh uroe kamoe dilanda musém paceklik. Turi nyoe musém paceklik? Musém paceklik. Bahasa tanyoe, nyang keu musém paceklik. Peue musém paceklik nyan? Hai paceklik. Apa, bang? Paceklik, bang? Kon paceklik nyang payah klik. Tapi jeuet cit tapeugah payah klik, sebab hana sapeue na. Musém paceklik itu musém kung. Lagée tanyoe barosa nyang cerah tanoh padi dah. Nyang gagal panen tanyoe, teuingat lah. Pat teungku teupeue teungku, oh teupeue cit, dah jiôh dalam mé. Na aku peugah ngon awak nyoe. Gagal panen. Cerah ie, cerah ateueh, cerah padi, cerah rumoh. Hana ie. Ya? Musém paceklik nyan musém kung. Berbulan-bulan musém kung watée nyan. Akhirnya, unta hana pat jieb ie, kemudian kambeng hana pat jieb ie, tanaman hana timoh. Watée nyan lakoe-lakoe nyang na di gampông Sa'di tak mendapatkan lagi pekerjaan mereka. Akhirnya, dibantulah oleh istri-istri mereka untuk mencari nafkah. Ngon cara kiban teungku, peutupah peususu aneuk, jak cung tupah peususu aneuk. Jadi awaknyan bak uroe nyan tron 40 droe. 40 droe ureuëng inong dari gampông Sa'di, didampingi oleh suami mereka masing-masing. Nyan mé unta, awaknyan ngon unta tron. Halimah na cit unta. Cuman hana bisa ék, sakét. Gobnyan sakét, lakoe sakét, unta pih sakét. Bandé sakét. Unta Halimah cit pih jeuet dong. Pernah awak nyoe kalon unta? Ék unta? Ha, ya. Ha. Ilong ka lheueh kukalon, ka lheueh kuék. Rai tron puet taék jih. Ada garak ni, udah bung. Okey, nah. Unta, adika? Turunlah. Di balik kemiskinan yang Allah berikan kepada Halimah, di balik kekurangan yang Allah titipkan kepada Halimah dan suaminya, ternyata Allah menyimpan sesuatu yang besar di depannya. Inoe keuh mak kakak ibu. Kadang-kadang Allah membungkus mutiara itu dengan bungkusan yang kusut. Terkadang kita menyangka ata nyan hana gét, tapi di sebalik hana gét ternyata kebahagiaan yang menanti kita. Maka hana peue protes Tuhan. Kadang geujok tanyoe kureueng raseuki lé Allah Taala jinoe. Kadang soe teupeue di balik kureueng raseuki nyan ada sesuatu yang besar yang Allah sediakan untuk kita di kemudian hari. Mapeue kemudian hari, Teungku? Dari muda lôn hana péng trok tuha, Teungku. Dari roh nyan kon gasien, Teungku, trok jinoe gasien. Kadang kon inoe geuseudia lé Allah Taala, kadang ideh di akhirat. Meuinoe kalau habéh lom umu ya Teungku, peue di akhirat, padahai kon inoe ju geujok. Mungkin kadang leubeh gét ideh meunurot Allah Taala. Maka bék u até, bék protes Tuhan. Peue mantong nyang geujok lé Allah geutanyoe, nyan nyang terbaik meunurot Allah untuk ta. Terima apa adanya. Bék protes-protes Tuhan. Allah ya Tuhanku, lôn yakin seumayang pakon kotak raseuki lôn, ya Allah, siji hana seumayang, moto ka meugantoe-gantoe. Lôn, ya Allah, ku meukawen gét-gét, ka 8 thon hana aneuk, ya Allah, siji hana payah meukawen, ka dua boh lahé. Ijah na pada tudoh Tuhan lagée nyan. Seolah-olah Tuhan sedang menzalimi kita. Tidak. Tapi kiban cit Teungku, jalani apa adanya. Seperti Halimatus Sa'diyah. Miskin, iya. Sakit juga. Serba kekurangan. Watée geujak u rumoh-rumoh di kota Mekah nyan, sampai tahap lagée nyoe, kakak ibu, geujok kekurangan lé Allah Taala. Minta maaf ya, minta maaf, minta maaf. Minta maaf nyoe lakée maaf. Sampai-sampai gobnyan watée geujak lakée aneuëk bak penduduk kota Mekah, tak ada satu ibu pun yang mau memberikan anak kepada dia. Dubnan. Mak, pagi keunoe, mak, pagi keunoe, mak, aneuk miet. Ada bayi keunoe. Untuk kami susukan, kalau lé mak aneuk miet nyoe na peutajuk, hancu, anu, ni berlaku. Tak ada keunoe. Nafiat kaimoe aneuk miet di dalam, itu suara apa? Suara kucing. Angkat. Sampai hana soe jok. Ka cot uroe hana soe jok. Ketika itulah putus asa Halimah. Berdiri beliau aséng ngon gob laén. Pas kebetulan bak watée nyan ngon izin Allah, Abdul Muttalib datang ke rumah Aminah. "Ayah, na lôn tuan, cucu ayah hana ayah peususu ya? Tapeususu meutuah. Lôn deungoe-deungoe di luwa idéh na ureuëng peususu ayah. Gét jinoe yah beurangkat ayah mita." Ternyata Abdul Muttalib teungoh ilum-lum cit. Ureuëng nyang geupeuingat lé Allah meulalui lumpoe. Lam lumpoe Abdul Muttalib lagée nyoe. Abdul Muttalib nyoe tapeususu Muhammad bék laén, bék bak ureuëng laén, kecuali bak nan nyang bernama, bak ureuëng nyang bernama Halimatus Sa'diyah. Bék bak ureuëng laén. Malam nyoe lagée nyan lumpoe, malam singoh lagée nyan, malam lusa pih lagée nyan cit. Abdul Muttalib geujak mita di nan nyan. Manyang gohlom trok bak tajok. Bak uroe nyan geujak mita. Mita lom. Pak Umar. Oi, beuna kah? Abdul Muttalib aja. Oi, beuna kah? Boh Sa'di bak. Boh noe kah? Udah beupuan. Tonan kah? Hindun bak ungkong kah? Dah. Kah ni? Boh Sa'di lah. Tonan? Zainab, Mak. Akhirnya nampaklah ditengok seorang perempuan yang tengah berdiri harap-harap keuneuk rubah. Geupeutô keu Abdul Muttalib. Muttalib ragu cit. Oh, nyoe peue kon. Oh, nyoe peue kon. Tô keunan. Kalau leumoh that, leumoh cara Abdul Muttalib peugah haba. Ka leumoh that, Aminah. Ka leumoh that, Halimah. Dari pane ni? Dari gampông Nadi, Mak. Atau itu? Dari Muang. Peubuet keunoe? Pah tuan. Kam teumé? Gohlom. Nan kah tu? Keupeue nan, Pak? Nan kah boleh luput? Halimah, Pak. Peue? Keunan Halimah lé, peue Pak tu kejut kok tu. Halimah peue? Halimatus Sa'diyah, Pak. Benar? Iya, Pak. Halimatus Sa'diyah nama saya. Masa saya bohong sama Bapak? Padahal KTP kalau itu bi. Wah, tidak mereka KTP kakak dah. Halimatus Sa'diyah? Iya, Pak. Bakhil, bagus, bagus, bagus. Kalau kah Halimatus Sa'diyah meutuwah cit kah kumita dari baroe po. Pakon, Pak, peue salah lôn, Pak? Bak lôn na sidroe aneuk ka tem peususu. Meunan kheun bak lôn na sidroe aneuk ka tem peususu, seumangat Halimah. Kutem, Pak. Raya tu manyang ngon tuak Abdul Muttalib. Kutem, Pak, cit nyang kuat mita. Kheun Abdul Muttalib, tapi aneuk yatim. Oh, leumoh lom. Aneuk yatim. Bak geuteupeue lé Halimah meunyoe aneuk yatim pat tacok gaji, yah ka meuninggai. Sebab di Arab ureueng inong hana keureuja watèe nyan. Bak meunyoe ureueng inong ka mulai keureuja, nyoe ingat bang, meunyoe ureueng inong ka le penghasilan ureueng inong ngon ureueng agam, teutap raya su ureueng inong ngon ureueng agam. Dub hana péng raya su awak am nyoe kan peulam. Cit ka lagèe nyan jih. Aneuk yatim, Pak, aneuk yatim. Nyoe aneuk yatim dah kutanyong bak lakoe lôn lé, Pak. Mai hantom lakoe kah? Nyoe. Lakoe pih teungoh hoyong itu. Lôn teungoh udan, udan bri-bri, mati dah. Dah. Bang, aneuk yatim na, bang, mak ya, bak bapak ya, bang. Kacau ju, mak. Daripada hana laén. Aneuk yatim, bang, gimana? Tamita nyang kon yatim pih hai tem jok bak kah di awak ah. Tanyoe beusadar cit mah keukurangan tanyoe mah, kacok ju. Hana le teumeung biôh. Daripada buta gét luléng. Daripada putôh gét geunténg. Daripada hana sagai ongkoh woe kon na. Lagèe nyan, jak, jak, jak. Jak keuh. Sampai ke rumah Aminah. Nyang toh mak aneuk miet nyan pat, geutunyok ju Aminah nyoe. Inan geukheun lé Halimatus Sa'diyah. Tak kudapatkan sedikit pun tanda pada wajah Aminah bahwa Aminah itu baru selesai melahirkan. Sebab muka Aminah lagèe biasa. Kon lagèe tanyoe meunyoe bak lheueh meulahé pucat, entah lagèe nyan lagèe sundel bolong. Pucat. Tapi nyoe hana. Yang benar, Pak. Iya, ini anakku baru melahirkan. Mana bayinya, Pak? Diambillah ke dalam bayi watèe nyan. Muka Nabi nyoe dek ibu meucahaya. Watèe geumé Nabi nyan lam kama nyan itu tok lé cahaya. Halimah kalon dari luwa, meulampu aneuk oh. Ada kan lampu cit muka Nabi meucahaya. Lampu. Geumé ju luwa, geumat lé Halimah. Halimah watèe nyan bèk rasa lagèe nyoe ka ibu. Halimah kieng sakét. Asam urat ka ilap. Ulèe ka mulai mumang. Badan ka sakét-sakét, reumatik na asam, komplikasi. Asam urat inan, reumatik inan, kok jiki nyang sakét sarah teujeupi. Cit na. Meunan geutingku Nabi ngon izin Allah bena peunyakét lam tuboh Halimah puléh mandum. Uroe nyan, watèe nyan. Ban geutingku Nabi. Na lé geuieng? Na geuieng lagi? Geusah bak lakoe nyan ba. Indah nyoe. Tingku-tingku puléh sakét kieng lôn. Puléh sakét beuteh lôn. Puléh sakét ulèe lôn, deuk lôn hana lé, keurah lôn hana lé. Ilakoe cit teungoh ilap kieng ni. Kheun ilakoe. Ha. Ka jok lôn tiga tuan ilap dah. Lakoe hana yakin. Watèe geutingku Nabi lagèe nyoe, geukalon watèe. Tanyoe kon na meu'en peurasai ai. Meu'en peurasai-rasai. Oh, peue hana, oh, peue hana lagèe nyoe. Watèe geutingku Nabi geupeurasai teuh. Puléh! Watèe ka puléh mandum deuk ngon rhah hana lé sampai peunyakét abéh, barô geutukui geukalon baginda Nabi. Ketika mata suami Halimah bertemu dengan mata baginda Rasul, bak watèe nyan keuh mata nyang mulia nyoe terbuka. Watèe awai teupet, teubuka mata Nabi, diteubiet cahaya menembusi awan. Bandua aneuk mata Nabi. Teubiet cahaya. Teukeupak lakoe Halimah. Mah, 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 meukilat mah. Watèe nyoe keuh geukheun bak Halimah. Kheun bak Halimah peue? Mah, puwoe. Tapuwoe bang, puwoe. Bèk peuleueh. Meukiban cara tapuwoe bang. Jinoe tapuwoe. Ka raya masu lakoe ngon Halimah. Padahai nyang peututu nyoe cit Halimah. Mah na masalah cit bak keuwajéban lakoe cit apa? Keu hak lakoe cit na. Puwoe, puwoe. Mah ongkoh gohlom geujok lom kiban cara gohlom putôh lom. Mah bèk lé ka lakèe ongkoh. Ka leubeh ongkoh tanyoe mah. Mah peue leubeh gohlom geujok? Mah, tarah teujeupiet kah, tapi beutôi padub lagi. Nyang mati. Ka pike si unta dua boh dah peubloe keu pubak nyan. Ilôn puléh, kah puléh. Hana peukalakée ongkoh lé, malée tanyoe. Nyoe aneuk beureukat ho. Hantom tateumé aneuk lagée nyoe. Bék aneuk tanyoe meutanyong hana lagée nyoe. Tapuwoe mak. Jinoe. Jeuet mak. Lôn peugah lé, bék tapuwoe ju. Pak, aku leubeh meutalib lé Aminah, lé Halimah. Nyoe Muhammad ka meupuwoe ju. Gét. Ma ongkoh kiban nyoe, ongkoh peususu kiban? Ah, geuh nyoe, Pak, keu lé Halimah. Nyan ka, jih ka gagah hai. Geuh nyoe, Pak. Masalah ongkoh hana peue Pak pike dak, Pak. Ma meunyoe na singoh Pak jok. Ma meunyoe hana cit singoh Pak usahalah meubiu, Pak, geuh nyoe. Hana meupatok dak, Pak, padit, Pak, geuh nyoe. Hana meupatok dak. Beurangkat. Halimah teungku. Geuteungku lé Halimah. Watée geuteungku lé Halimah, teunyata ho geumé Nabi awan keunan ibu payong. Awan iseutôt. Jadi langkah Halimah nyan kon meulayang-layang lam padang pasir nyan lagèe-lagèe apui apong. Geutanyoe apong kon keunong asam urat. Hana meunyum lé gaki, ka gabai gaki lagèe nyan. Nyoe kon. Jadi, lakoe Halimah tarek unta, Halimah tingku Nabi. Watèe geutingku Nabi lé Halimah, watèe geumè keunan, lagèe lam ayôn Halimah geujak. Leupie sabe, ipeupayong lé awan. Awak jih likot ka masak. Lam uroe. Jadi ka tinggai lakoe Halimah, sampai geukheun lagèe nyoe lé Halimah, lakoe Halimah. "Mah, cepat kali langkahmu, Mah, tunggulah kami." Kalon lé Halimah u likot, "Oh, tinggai bah, ma peue jih?" Jak tueng lakoe, kemudian kheun lé lakoe. "Peue jih kancang that kajak, bagah that kajak?" "Oh, bang, apong langkah lôn bang, mangat that bang. Leupie that rasa uroe kali nyoe bang." Kheun lé lakoe Halimah, "Kon leupie. Awan ho ijak kah ijak jih. Kamoe ka sép jruek i likot." Awan. Halimah ka lom batu. Lakoe Halimah lisé. Ka jeuet lôn tigo itu. Pangke lakoe Halimah. Imat bak jaroe lé Halimah. Jak ju dua-dua awak ka iteutok lé awan. Kon ka tinggai ma unta. Unta ka hoyong keu jak. Ka lagèe keunong bakong peuak bak unta. Ka dua boh jalan jak lagèe nyan. Teungoh mangat jak-jak, ya. Kalon u likot lé lakoe Halimah. "Ma, unta ka mupayeuek-payeuek lé, mana likot lé? Alum moh jak unta. Unta cit sakét. Di trok keunan jak cok ma unta. Unta cit ka bunoe, cit ilakèe jih tigo, ma hai tu'oh cara lakèe." Beuet-beuet keu mata unta. Trok awak keunan. Iduek ju unta hana idong lé, iduek ju. Iéh ju unta kon igom. Unta hana iduek lagèe iduek nyan. Unta paki lé lagèe keubeue, lagèe keubeue éh. Lagèe keubeue éh unta. Kan? Éh ju lagèe nyan unta. Kemudian lagèe nyan, brek-brek keu mata unta. Geukheun lé lakoe Halimah. "Mah. Nyoe bah. Rasa lôn mah, kon nyoe meunurot lôn mah. Unta tanyoe peunyakét jih sama ngon peunyakét tanyoe." "Maksud bang?" "Sarah teujeupiek jih rasa lôn." Peumati jih. Jadi, taujoe peuduek aneuk meutuwah watèe unta kadang puléh. Unta ka dianggok-anggok. Geukheun lé Halimah, "Bèk muayang, bah. Hana mungkin." Kheun lé lakoe Halimah. "Uroe nyoe mah bèk kamarit hana mungkin mah, Bu. Nyang hantom tateumé bak nèk tanyoe mah uroe nyoe tateumé. Mandum mungkin. Meunyoe marit mungkin mah, peunyakét ka hana mungkin puléh lé. Ka meudarah daging ka. Lôn hana mungkin puléh, awan hana mungkin seutôt tanyoe, kon leubeh tanyoe mah. Taujoe peuék kadang bit." Oh, keu lé Halimah pih bang mak beukong. Gèt. Mak beukong. Meunan geupeuduek. Unta pih jeuet. Jibudoh-budoh ateueh unta. Meunan geupeuduek lagi, buk, ibudoh ateueh unta, buk, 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 buk. Lakoe Halimah kalon. Nyan, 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 nyan. Oh, ma, oh, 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 oh. Akhirnya pun bulat badan unta. Bulat. Awai ék meusidroe hana bisa, woe lé kaleueng ateueh nyan. Lôn sopir kah i likot mah. Bawa ketika itu. Jiplueng unta pih hana keundu. Ibudoh habéh padang pasi na. Seumangat unta. Lagèe lé keunong susu ngon kuku bima. Gulubuk, gulubuk, gulubuk. Awak nyang ka awai-awai woe tinggai mandum. Nyang keuneulheueh geutinggai soe? Tetangga Halimah. Kalon di tetangga unta sehat that. Kheun lé tetangga, "Ah, unta barô, ah." Kirai ureueng lagèe nyoe cit ka jameun keu jameun na. Hanjeuet sagai gob seunang. Teutap meunyoe gob seunang jih susah. Jinoe kon na cit kan, tapi kon gampông nyoe, gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya. Gampông tanyoe inoe hana ramé, padit droe na cit lagèe nyan. Hana ramé. Gob bloe moto jih hana mangat até. Gob peusijuek moto, bai bloe moto barô, latih pasti kredit, pasti kredit. Jok kalon, 2 buleuen teuk ngon-ngon moto, ngon-ngon jih tarék dakwah. Ha, kalon. Boh keupeue nyan tajak atô tanyoe. Hanjeuet sagai keunong gob. Hasut, dengki, iri. Khianat ujong jih. Akhé woe Halimah. Menjadilah Halimah orang paling kaya ketika itu di kampung halamannya. Ha, gitu ya. Bapak tuan bandum, 2 jam kan lebih kurang lôn tuan di hadapan ibu bapak. Nyang paling trép rasa lôn. Nyang paling miet ureueng, nyang paling trép. Beutôi lagèe nyoe. Lôn nyaman lagèe nyoe, nyaman lagèe nyoe. Mangat lagèe nyoe. Tapi bukan peugah bak gob. Jadi kadang na silap bak lôn mari tupèh até lôn lakèe meu'ah, bri that meu'ah. Kai ibu bapak peumeu'ah. Lam mulod nyoe, nyoe nyang paling trép. Yakin keu bak lôn. Pat laén sijeuem singoh lôn dong, hai lôn karat lé. Aduh, nyoe hom lé pakon. Kadang-kadang nyoe pun nyoe keuneulheueh kadang ilamén, kadang. Kadang na silap lôn mari tupèh até nyoe lôn lakèe meu'ah. Kai ibu bapak peumeu'ah. Mata meudoa biôh tawoe ju na peutakarat ya.